Ac at griw Sgorio yn fyw rwan ar S4C sy'n cynnig sylwebaeth Saesneg yn ystod y gêm drwy bwyso'r botwm coch. To listen to the English language commentary during this match, then press the red button if you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. And if you have a TiVo or Sky Q box, access settings and use the audio selection option. If you do have difficulty, then please contact our viewers hotline. Mae e'n benderfynol o'i drwsio. Meddwl chwim. Ac mae e'n ôl yn y gêm! Sgrwffig sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso i Sgorio, dyma'r olygfa o'r uchelfanner wrth i ni hedfan i gartref Robinied yn y Drenewydd. A dyma lle mae dau o glybiau gorau'r tymor diwetha yn cwrdd pnawn ma'n fyw i chi ar S4C. Y Drenewydd oedd nhw'n drydydd tymor diwetha a mynd yr holl ffordd i Ewrop. A Pen-y-bont oedd yn llygadu'r cyfan ar 1 adeg cyn y tymor. Oedd yn waw orffen yn waglaw. Gêm o'r penwythnos wrth i'r gynghrair ddychwelyd ar ôl yr gemau gael ei gohirio penwythnos diwetha yn dilyn marwolaeth y Frenhines. Y Drenewydd yn cwrdd â Pen-y-bont. Pwy fydd yn y parth? Yn y canolbarth o rhywun sy'n ystod yn y parth, Gwenan Harris, croeso ato ni, Gwenan. Diolch. Yn braf gybo, mae'n braf ma hefyd, felly ni sôn am y toriad na penwythnos diwetha, yn anusgwyl, yn anorfod, ond yw e'n mynd i effeithio rhywbeth o ran y gemau yma? Mae'n rwystredig achos fel chwaraewyr pan chi wedi cael arhyfforddwyr, pan chi wedi cael y cyn tymor hir yna o mae'r fel chi jyst mewn chwarae, ond ar y llaw arall mae'n rhoi bach o cyfnod i'r hyfforddwyr, jyst dod y cwbl o pethau tactegol nôl mewn, gan ystyried bod nhw'n newydd dechrau. Nwedig falle i Pen-y-bont sydd wedi cael cwbl o anafiadau, amser iddyn nhw dod ar chwaraewyr nôl mewn i'r garfan. O'n i'n holi sydd wedi'i gwaniaeth. Gen i weld canlyniadau'r penwythnos i weld os oes unrhyw wahaniaeth wedi bod yn sgil y toriad na. A drychwch ar y sgôr yma. Y Seintiau wedi tar y 7 yn Met Caerdydd. Cyntaf yn erbyn ail ar ddechrau'r penwythnos. Hat-trick i Adrian Sislevich, 2 i McManus yn y gêm yna. 1 gol mae'r Seintiau wedi ildio tymor yma a wedi ennill 5 allan o 6. Colled dryma y Met yn y gynghrair. A wedyn ni Pontypridd yn ennill y gol i ddim yn erbyn Ebus. Honna'n bwysig lawr yn y gwylodion. Gol hwyr i'r Flint. A mae Caernarfon di ennill yn erbyn Hwlffordd hefyd. Un o'r goliau, Fidel o Roch, sydd o benthyg o Lerpwl, di cael gol i Caernarfon. Mae rhaid ni sôn am y Seintiau. Ni'n mynd rhoi'r gynghrair iddyn nhw nawr, Gwenan? O, waw, chwarae teg. Gan ystyried bod Met Caerdydd yn ail, siw fydd Ryan Jenkins a'r tîm yn siomedig iawn, ond mae jyst yn dangos pa mor pwerus mae y Seintiau jyst yn mynd yn ymwysodol, ond wedyn, fe wedys i fanna bydd y golaeth arbennig o dda i Pontypridd a un bwysig iawn, gobeithio fydd yn hybu nhw nawr i gael bach o momentum mewn i'r tymor. Ebus di colli bob gêm hyd yn hyn, ail fuddigoliaeth i Pontypridd, cic o'r smotyn hwyr yn sicrhau treffoint pwysig, gêm bwysig neithiwr hefyd, lawr y lan y môr yn Aberystwyth. Aberystwyth yn cwrdd â Cei Connah, ac oedd y gol geidwad, sôn yn bobl ar fenthyg, Lewis Webb yn gampus i Aberystwyth, ar fenthyg o Abertawe, wedyn Aber yn mynd ar y blaen, Harry Anison yn cael hon yn dilyn y tafliad hir, yn ôl dath Cei Connah, cic o'r smotyn yn ymddangos yn y pen draw, gen i weld honna yn y man dilyn y drosedd fan hyn. Maen nhw'n methu'r gic o'r smotyn yn reiddiol, ond Cei Connah yn taro. Bydd nhw'n nôl mewn i'r gêm. Nawr, maen nhw wedi rhoi hon i Sam Litchfield, gol i'w rwyd i hun. Mae Mendes sy'n chael i, gen i weld beth aw hynny, ond Gwenan yn ddiddorol, Aberystwyth yn mynd â hi. Hon yn dod, Jack Thorne sy'n cael y gol, a maen nhw'n ennill yn erbyn Cei Connah, tafliad hir, a cic hir, beth mae Cei Connah yn neud fel arfer. Ie, yn union, bach na ironically, yn agwedd, ond jyst yn dangos bod Cei Connah hefyd angen amddiffyn y ffyrdd yna, ond na Aberystwyth yn hapus iawn. Wedi cael gol hwyr, mae gol hwyr yn neud y mor special i ennill. A ni'n gweld y tabl fan hyn, mae eitha tebyg i fel mae pethau wedi bod yn ddiweddar. Mae yna glwstwr yn y canol, a wedyn ni lawr yn y gwylodio, mae yna un tîm yn bell i ffwrdd o'r gweddill. Codd Ebus, ni'n poeni'n barod yn amlwg ar ôl y dechrau yna, dim 1 pwynt. O fydden nhw'n siomedig iawn heddiw, falle o'n nhw'n llygadu hynna fel cyfle i neidio oddi ar y gweilod. Ond yn amlwg wedi rhoi'r mantais i Pontypridd sydd yn edrych mewn lle llawer fwy iach nawr. Caernarfon yn ail, siŵr bod y cofis yn mwynhau gweld y tafl yna. Dim am ei eitha fan hyn. Ni'n mynd i glywed gan y rheolwyr fan hyn nesaf. Nawr, yn yr haf, gymaint o newidiadau. 7 clwb allan o 12 wedi newid i'r rheolwr yn ystod yr haf yn y gyngor yma. Rhain ddim wedi newid. Ni'n hen gyfarwydd a rheolwr y Drenewydd a Pen-y-bont. Chris Hughes, Rhys Griffiths gyda Sioned Dafydd.
We've been pleased with the performances, even in the games that we lost this season. So, look, we're expecting a tough game today, obviously. But for us, probably didn't want the break last week. But I think circumstances dictated that. So we're looking forward to today's game. But we know we're going to have to be at our best because we're playing against a good team. Miles back, which is great. We've lost a couple more this week, short term, which is the only positive from that. And then hopefully over the next few weeks we'll get a couple more back. But rather than focus on what we haven't got, I'll focus on what we have got, and we're strong. Yeah, I think we've had some really close games against them in the last 2 years. I think we've been pushing each other. We had a really good battle last year. A year before, obviously, we nicked it in the playoffs. So, yeah, you know what you're coming up against Reece's team, and I'm sure they'll be well organised today. But so will we, and we're looking forward to it. We prepared well, and we're ready to go. I think last year we all know the top six is cutthroat, and we had injuries which were horrendous, and then we pulled the plug before the cup final, which has been well documented and well punished, I must add, as well. So this season we've played Connah's Quay away, which is one of the hardest places to go, and TNS away, which is the hardest place to go. So I'm not concerned about it at all. No, I'm looking forward to today, and hopefully we put that right. A Rhys Griffiths yn ymateb yna i'r ffaith dyn nhw ddim yn gallu ennill oddi cartre. Dyn nhw'n gwneud hynny. Maen nhw'n ennill cartre, colli oddi cartre ar hyn o bryd. Dyn nhw wedi ennill oddi cartre ers fan hyn nôl y mis Mawrth. Dim ond 5 gêm yw hynny. Ond yw e'n broblem? Fi credu bod hwnna jyst yn arwydd berffaith o pa mor falle obsessed ni'n gallu bod gyda ystadegau. A weithio mae ddim mor di a gwyn o hwnna, achos pan chi'n ystyried pwy maen nhw wedi chwarae. A'n amlwg oedd e'n tymor diwetha hefyd. Mae ddim mor... Sa'n credu fydd yn effeithio, fel oedd Rhys Griffiths dweud fan'na, dwi ddim yn meddwl am y peth. Fi'n siŵr maen nhw yr un mor hyderus yn dod mewn i'r gêm yma fan hyn a bys nhw yn chwarae gatre. A ni'n gwylio nhw gatre gyda gilydd cwpl o wythnosau nôl ebyn Hwlffordd. Beth am Ben-y-bont? Beth ti'n neud o'n nhw hyd yn hyn? Fi fan mawr, nes i really joio'r gêm yna, un o'r gemau mwy cyffroes fi wedi gweld mewn spel, a hoffi'r ffordd maen nhw'n trio chwarae hefyd, maen nhw'n ceisio cael y pêl lawr, ond wedyn yn gallu chwarae'n really uniongyrchol hefyd ac yn gyflym, defnyddio chwaraewyr fel Nathan Wood sydd arbennig o dda i creu gymaint o broblemau i tîmoedd arall. So am popeth arall sydd wedi bod yn digwydd heddi gyda llaw werth nodi, Abertawe ennill ebyn Hull o 2 i ddim, Caerdydd i colli'n Huddersfield o gol i ddim. Carfan Cymru'n cael ei goeddi wythnos yma, mae Joe Allen wedi gorfod gadael y cae yn Abertawe. Anaf yw Ben Glyn, nid yw'n siŵr falle hamstring yw e. Dyw'r clwb ddim yn poeni gymaint o hynny. A dyw Ben Davies ddim yng Ngharfan Spurs heno. Gwenna, ni newydd clywed. 64 diwrnod cyn cwpan y byd. Ni wedi bod at 64 o flynyddoedd. Mae Callum fi dechrau colli cwbl o things hwnna. Pa i dweud hwnna. Ond, na'r peth nawr, chi'n dod mor agos, a yn anffodus, fydd na probably cwbl o chwaraewyr yn methu allan gyda'r anafiadau, achos dyna natur y gêm, dyna natur chwaraeon. Ond ni yn gobeithio, croesi bysedd, bod popeth fel wedi gyda Joe Allen ddim yn rhy wael, a'n amlwg bod e just yn precaution gyda Ben Davies, a chwaraewyr fel Harry Wilson yn cael cyfle nawr gobeithio i ddod nôl mewn cyn hir. Gêm yr rhyngwladol yn fyw dyn ni wythnos yma. Hon sy'n fyw pan ddewn ni nôl wedi'r egwyl, y Drenewydd yn cwrdd a Pen-y-bont. Dan Heilwen y canolbarth. Dewch yn ôl ato ni nawr. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni, drychwch ar y lygfa yna. Croeso mawr yn y canolbarth o ystad o Drenewydd yn cwrdd o Pen-y-bont. Ar S4C, heno, gêm fyw o uwch gynghrair Cymru JD a'r hael yn gwenu. Yn y Drenewydd hefyd, yn braf iawn yma ar hyn o bryd, wrth i anos i'r ddau dîm ddod i'r cae gêm ola'r penwthnos. Penwthnos o ganlyniadau eitha arwyddocaol yn uwch gynghrair Cymru JD, le mae'r ffeintiau newydd ennill 7 i 0 yn erbyn Met Caerdydd. Cofiwch bod yna sylwebeth yn Saesneg hefyd. English language commentary is available today, as usual, on the red button. And the Connah's key manager, Neil Gibson, join in. Mark Jones in the commentary position. Malcolm Allen, cyn ymwysodwr Cymru, sydd gyda ni, a Mike Davies yn cyn mynd draw jyst i nodi. Dim gemau wythnos diwethaf, fel ni'n gweud, popeth yn cael ei ohirio yng Nghymru yn dilyn marwolaeth y Frenhines Elizabeth yr ail, a gyda'r gynghrair yn ôl mae'r clybiau wedi bod yn nodi munud o dywelwch cyn gemau'r penwthnos. A bydd hynny yn digwydd fan hyn hefyd, ac ar hynny yn un ôl draw atyn nhw, fel o'n i sôn, Mr Malcolm Allen a Mike Davies yma pnawn yma. Diolch yn fawr iawn, Dylan, i cadarnhad, mi fyddwn ni'n cynnal munud o dywelwch ar ddechrau'r prynhawn i gofio am y Frenhines Elizabeth yr ail. Ond wastod gemau cyffroes rhwng y Drenewydd a Pen-y-bont yn gemau agos ac yn llawn goliau hefyd yr Obiniad sydd wedi cael y gorau o bethau yn ddiweddar wedi ennill 5 o'r 6 diwetha. Pen-y-bont y tro diwetha iddyn nhw. Enillodd i cartref oedd yma ym Pharc Latham nôl yn mis Mawrth. Felly cyfleoedd da i'r ddau dîm. Cyfle i dîm Chris Hughes godi i'r 6 ucha buddigoliaeth heno. Cyfle i dîm Rhys Griffiths godi i'r 3 ucha a buddigoliaeth heno i ymuno â Chaernarfon a Met ar 12 pwynt. Tywelwch ddechrau a Pharc gan bawb yma ar Pharc Latham i gofio am y Frenhines. O ran tîmoedd hyn o te, yn dilyn saib penwthnos diwetha, y ddau dîm yn gwneud un newid yr un o'r tîmoedd chwaraeodd pythefnos yn ôl. O ran y Drenewydd, Callum Roberts yn dychwelyd i'r amddiffyn yn lle Matty Jones sydd ar y fainc. Prif sgoriwr y llynedd Aaron Williams wedi dechrau tanio 3 gôl mewn 2 gêm iddo fe. O ran Pen-y-bont, prif sgoriwr y tymor hwn yw Rhys Cafana, 4 gôl mae'n dychwelyd i'r tîm ar drail Cion Raffel. Ie, mae gen i weld mewn 2 funud sut system Pen-y-bont yn chwarae, ond y Drenewydd chwarae 4 yn cefn, felly gyda Siawns, Roberts a Robles i creu 2 erbyn 1 lawr y chwith ac Williams ac Ismail i lawr y dde. Hwn di system Pen-y-bont, 3 yn y cefn, digon o le lawr y Sianeli, felly ella mi rhaid i Reynolds ddod o draws a jyst gwarchod y chwaraewyr ganol cae dipyn bach mwy y 2 ochr. Mae gen i fo swydd mawr yn ganol cae draw yma. Pwynt i brofi i'r dyn yma. 2 gol i'r Seintiau Newydd, tymor sal, tymor dwytha. Felly, wedi ddod yma ac i fod yn gymorth i Aaron Williams fyny llinell flaen. 4 gol yn barod i'r dyn yma, sy'n 23 oed, Rhys Cafana. Ein dyfarnwr hyn o yw Mr Hugh Jones o Land Raider y Mochnant, un o ddyfarnwyr mwyaf profiadol i'w gynghrair Cymru. Gwenan fe sonion ni fyna, Malcolm yn dewis Rhys Cafana a Lewis Robles, ond mae yna hefyd yn mynd i fod yn frwydr dda rhwng Miles Davies a Callum Roberts lawr yr asgell dde, dwi'n meddwl heddi. O, fi'n hapus iawn i gweld Miles Davies yn gweld nôl ar ôl anaf cas yma diwetha. Mae'n dod o gymaint i
i'r tîm Pen-y-bont yma. A jyst mor dda yn technegol, gallu agor drysau yn ymwysodol. Yn amlwg yn deall sefyllfa fe yn amddiffynol yn darllen y gêm yn dda. Mae'r Davies yn cychwyn, dim ond i ail gêm wedi dychwelyd o anaf i'w bigwrn yn hwyr yn y tymor. A chyfle fan hyn i daflu'r bêl yn hir Aaron Williams. Yr amddiffynwyr y fyny o'r cefn prawf cynnar iawn o amddiffyn Pen-y-bont. Mae'n cael ei chlirio. Y profiadol Craig Williams yn ceisio sgubo hi. Ond Nathan Wood yn chwilio am George Iefsky. Ond y bêl nôl yn y diwedd i Dave Jones. Un beth sy'n gan Pen-y-bont ydi cyflymdra. Gyda'r Rhys Carfana, gyda'r Georgeski, fyny'r lluned flaen na. Ac os di, dwi'n meddwl Drenewydd ddim wedi chwarae'n sgwar yn y cefn, fe fydd yna fylcha i'r ddau yma rhaid at ôl. Ti'n sôn, gwna'n am Pêl-i-bont Mal Davies, chwarae drwodd. Cyfle cynnar gwna ni brofi am ddiffyn Pen-y-bont gydag Aaron Williams a'n tafliadau hir. Mae ni'n gweld Shane Sutton yn camu mewn hefyd. Mae Drenewydd gyda gymaint o uchder a pŵer fyna. Ond fi yn teimlo am Pen-y-bont fel arfer yn drefnus gyda pobl fel Rhys Daniel Jeffries, sori. Williams eto. Dyma'r croesiad Rushton. Ryan Reynolds oedd ar dacl holl bwysig na chyflem wrth ymosod, a dyma Caernarfon, y prif sgoriwr yn gwibio lawr yr asgell chwith. Os na gyfle, am ergyd na, wes wir, mae Callum Roberts ar draws, a mi oedd yn y drosedd gan Caernarfon a Roberts beth bynnag. Callum wneud y dda iawn, jyst aros ar ei draed. Yn disgwyl na, Rhys camrioli reit yn y diwedd, jyst y cyffyrddiad yma, jyst fydd oddi wrtho fo, yn gwneud cyfle i Callum ddod y draws. Dwi'n meddwl fydd Chris Hughes bach yn pryderus, actually, achos o fewn 2 munud fan hyn, mae'r Pen-y-bont wedi cael 2 cyfle dda iawn i wrth ymosod, a diffyg falle safon yn y cyffyrddiad ola fyna gan Rhys Carfana, y tro diwetha gan Nathan Wood gyda pas sal hefyd. Mae'r cyflymdra gan y ddau nhw, Georgeski ac Rhys Carfana, praw ma. Ac unwaith maen nhw'n gwynebu'r gol, unrhyw ymosodwr sy'n werth i bres, mae'n mynd i gymryd chdi ar hanner lladd, jyst taflu'r ysgwydd un ffordd arall, wedi cael yr ergyd i fewn. Dyna fydd nhw'n trio wneud. 2 munud i chwarae. A'r ddau dîm yma, chydig o fomentum gyda'r Drenewydd erbyn hyn wedi ennill i 2 gêm diwetha wedi dechrau digon simsan i'r tymor. Pwynt da yma yn erbyn y Saint Drenewydd, ond wedyn colli gemau allweddol yn erbyn Flint a'r Bala. Pen-y-bont yn grif gartref wedi ennill i 2 gêm, ond wedi colli'r 2 gêm oddi cartref, mae rhaid dweud yn erbyn y Saint Drenewydd ac yn erbyn Cei Connah. Digon teg beth oedd Rhys Griffiths cyn y gêm, ond mae rhaid chdi ofyn y cwestiwn, efo gymaint o chwaraewyr allan efo anafiadau i Pen-y-bont ar y munud, maen nhw'n mynd i fod yn fygythiol, dyle fi ddeud, llai 3 yna tymor hyn. Dwi'n credu 4 pwynt oedd gan Pen-y-bont adeg hyn y tymor diwetha wedi rhyw 5 gêm. Mae gyda nhw 9 pwynt, ond fel ti'n gweud, maen nhw heb Sean McDonald, Lewis Harling, Ashley Evans a Lewis Clutton. 4 fanna, fydde mwy tebyg yn cychwyn y gêm. Wel, am y trydydd tro, ni'n gweld Aaron Williams ar draws am dafliad hir. Peniad allan gan Pen-y-bont, yr haul yn achosi trafferthion. Rhys Carfana, y bas letraws, ond Robert sydd yno. Pen-y-bont unwaith yn barod wedi edrych yn bygythiol wrth ymosod, ond y bas yna gan George Iefsky yn dod i ddim na tro hwn. Efo'r diffyg taldra sydd gan Pen-y-bont sy'n fyny llinell flaen heddiw, maen nhw angen cymryd y bas bach ychwanegol yn ganol cae, a mae gynnon nhw chwaraewyr yna Whitmore, Reynolds, mae'r ddau nhw yn gyffyrddus iawn ar y bêl. Felly, os ti'n cymryd y bas bach ychwanegol, mae'n wedyn, fel blaen nhw, ti'n cael amseru dyrediad lot gwell i'r bas ddod. Y chwaraewr arall i ni ddim wedi sôn amdano fe, Gwenan, wrth gwrs, sydd ddim wedi cychwyn ydi prif sgoriwr nhw y llynedd, Sam Snaith, mae fe nôl ar y fainc. Mae fe'n cynnig opsiwn yn wahanol hefyd, falle rhywun sydd yn fwy gryf, gallu dal y bêl lan yn dda, dod y chwaraewyr arall mewn, a ni'n gwybod bod e'n dda iawn o croesiadau yn ymosod ar reina hefyd, so mae'n dda i Rhys Griffiths cael fwy o opsiynau nawr fel wedodd Matt.
cwbl o eiliadau nôl, really, am y dyfnder sy'n cael ei adeiladu yn y carfan. A ti'n meddwl efo Shane Sutton yn y cefn yn ebyn Sam Snares yn wedi canslo yn allan ebyn bach? Ia, weithiau, so mae pawb yn sôn am y chwaraewyr sy'n dechrau, ond mae'r rôl gyda y chwaraewyr sy'n dod oddi ar y fainc, pan ti'n gyda rhywun fel Drojewski a Cafna sydd yn mynd i redeg mewn tu nôl a blino chwaraewyr fel Shane Sutton, mae fe wedyn yn mynd i sicrhau bod rhywun fel Sam Snares gyda fwy o amser a fwy o cyfleoedd achos o blinder sydd wedi digwydd yn y llun cefn. Y bas at Cain Owen. Owen mor ddylanwadol yn y tîm yma. Cafna colli'r bêl, ond mae gan Dan Jeffries a chyfnod o feddiant fan hyn i Ben-y-bont. Ond maen nhw wedi dechrau'n gyffyrddus, maen nhw wedi dechrau'n dda. Maen nhw'n reit hyderus ar y bêl. Mae yna plan i'r gêm. Hawdd i weld gan Rhys Griffiths, trin y cefn, efo'r wingbacks ma. Cain Owen lawr o dde, y chwith ac Mal Davies ar y bêl rwan ar y dde. A dyma Davies i gyffyrddiad ymlaen yn chwilio am Georgia Ieski. Gyda'n hir, ond drwodd yn rhy grif y tro hwn. Licio'r syniad, licio'r dychymig, licio'r syniad. Efo'i gyffyrddiad cyntaf, just gormod o bwer arni. Ond dyna beth o'n i'n sôn am o ran yn technegol. Os dim lot o chwaraewyr yn gallu defnyddio tu allan y traed a pwyso'r pas, cadw e lawr fel mae Miles Davies yn gallu. Hir gan Dave Jones, chwilio am Aaron Williams, gyda'r rhedwyr oddi ar Williams. Sutton, peniad nerthol, cyffyrddiad, ceisio dod o hyd i Ismael, ond hir o'r cefn unwaith eto. A dyma Cafn yn cyrraedd y bêl gynta. Georgia Ieski ar y postyn pella. Dyma Whitmore, ond Whitmore yn colli'r bêl. A Drenewydd yn mynd yn uniongyrchol. O'r cefn i'r blaen. Robles tuag ar Aaron Williams. A mae'r bêl allan am gic gornel gynta'r gym. Ac yna i'r Drenewydd. Ia, oedden nhw'n hapus fan ni. Yr ath nhw o cefn i fyny at y tillet flaen y sydyn nath o weithio iddyn nhw, nath Aaron Williams dal i dydd yn dda, bod yn gorfforol curo'r hanner y peniad. O leia nath yr amddiffynwyr ddim dod trwyddo fo. Dynion mawr i fyny o'r cefn. Sears a Sutton. Gyd gornel at y postyn pella. A mae tu hwnt i bawb. Mae'n cael ei chasglu gan Aaron Williams. Prif sgoriwr y llynedd. 17 o goliau. Roberts eto at y postyn pella. Sears yn disgwyl. Sears ar cyffyrddiad am yr eildro. Nath i cael ei chlirio. Ismael dau yn ei erbyn e. Mae'n parhau ar meddiant, ond Whitmore yn gryf yn benderfynol o ennill y bêl nôl o gwaith campus gan Kai Whitmore y lle cyntaf, ond Drenewydd yn gofyn am drosedd. Pen-y-bont yn chwarae mlaen. Miles Davies yn cario'r bêl, chwilio am opsiwn. Ymyl y Cwrt Cosby yn troi. Dim ond un yn disgwyl y croesiad yn y canol. Georgia Ieski yw hwnnw. A mae Davies yn cael ei orfodi draw i'r gornel. A Davies yn colli cyfle, dwi'n meddwl, fan y Gwenan. Ie, so sa'n dweud pam nath e ddim ergydio fan'na, nath popeth agor allan iddo fe, ond eto... o'n i'n meddwl bod hwn yn gwythiad yn y cefn i fi fan hyn. Oedd. Ie, yn glir fan'na. Yn amlwg y dyfarno wedi colli, ond jyst mynd nôl eto, mae... hwnna Na, dim byd mewn hwnna i fi. Mae'n edrych am mae'n gwneud mor o mynydd allan hwnna. Rhywbeth bys y Marks yn gwneud pob penwythnos. Ti'n gwybod beth, di'r dyfarnwyd ddim yn mynd i roi hein at ymwneud mam. Rhyw wrthiad bach, neu pobl yn mynd i lawr i feddwl o fa. Absalom. Gig hir. Ond oedd yna wastraff eiliadau nôl gan Miles Davies edrych nath o garlamu 50 llath fan i'r cae. Ac oedd Drojewski wedi wneud yr hediad iddo fo, nath o ddim pasio, unwaith o ddim yn pasio, mae rai fo gymryd yr ergyd ar. Ond eto, i fi, o ran Pen-y-bont yn edrych yn peryglus, ond y Drenewydd falle yn y 10 munud agoriadol yma, falle yn pwysleisio gormod o chwaraewyr yn mynd i cefnogi'r chwarae, a maen nhw'n cael ei dal eto. Os ni'n disgwyl i bod bach fwy amddiffynol, jyst gweld ei hun am mewn i'r gêm.
Chris Hughes yw'r unig un sy'n cael trafferth gyda'r hael Gwennan. Mark Safinne. Dwylo'n cysgodi'r hael sy'n dod mewn yn uniongyrchol i'r pwynt sylwebu. Y Drenewydd yn ymosod lawr yr asgell chwith. Eto Pen-y-bont yn codi'r bêl. Fi gobeithio chi wedi rhoi eich Eli hael ymlaen heddiw, achos ni'n bendant mynd i llosi yn y byd ymlaen. Byddai'n mynd gytre gyda Cris fel y Robiniad fan hyn. Williams yn codi, y drwsion gan Rushton. Gyda Rushton, Robles, Aaron Williams, maen nhw'n fygythiol yn dyn o Marks, pan ti'n edrych. Mae'n agolion am ar, nes ti weld tymor dwytha Aaron Williams, Rushton o'na rhyw. Oedden nhw ar yr un donfedd gymaint o weithiau, faint o gols nad o greu i gilydd. Mae Rushton yn chwarae yn yr un 90 na mae'n 30 dyddiau yma, wedyn mae o mor glefar yn just sefyll yn stond, sefyll mewn pocedi'n barod i dderbyn y bel neu fewn ar hanner troiad i trio chwilio Williams. Mark Little i hwn, sydd wedi muno dros yr haf o Iwfil, 34 mlwydd oed. Ychwanegu profiad. Bêl cael ei sgifo allan tuag at Caen Owen, ond ar y gwynt yma sy'n o blaid Pen-y-bont yn hanner cynta. Ti'n Little efo gymaint o brofiad ti'n hollol iawn. Ond 34 oed dyddi yma, ond na ddeud un peth. Oedd Rhys Griffiths dyta fi bod yma, oedd pawb di drio gymaint o ar, un yn erbyn un, yn ymarfer, a neb yn ei gyro fo. Wel, gyda Mark Little, a gobeithio fe fydd Sean MacDonald yn dychwelyd ryw adeg yn fuan. Mae carfan Pen-y-bont yn mynd i gryfhau yn ystod o'r wythnosau nesaf yma. Gyda dyddigoliaeth heddiw, yn ei codi nhw tuag at y 3 ucha. Owen, rownd y gornel at Whitmore. Owen at Georgievski. Georgievski 2 o'i amgylch. Y dacl mewn, ac Mr Hugh Jones yn dyfarnu cic gornel oedd yn benderfyniad cwm. Ydy, ar ddau dîm yn trio chwarae pêl-droed. Y dacl gyntaf, wel, dechrau fabi, do, Caen Owen. Ie, off y pêl fan'na. O'n i'n meddwl yn syth, achos oedd e'n trio wneud y overlap, jyst i cefnogi. Ond credu Ismail jyst yn cymryd e lawr, chyffodus i gael ei ffwrdd gyda hwnna. Ond Pen-y-bont ar y degau, pan maen nhw'n chwarae'r pêl-droed 1-2 cyffyrddiad, maen nhw'n edrych yn ddawel iawn yn ymysodol. Williams ar ei drod chwith, codi'r bêl tuag at Louis Robles. Just diddorol, reit o dan ni, Rhys Griffiths a Chris Hughes i'r chwith. Just allan yn trio annog i tîm, cario'r plan y gêm allan iddyn nhw. Ond yn seicolegol, dwi'n meddwl, maen nhw'n ddau o rheolwyr gorau yn yr uwch gynghrair. Sam cwestiwn am hynna, maen nhw'n meddwl cam ymlaen. I ffordd maen nhw'n paratoi am gefa mor broffesiynol. Well na Craig Harrison? Wel, gyda bo, mae o llawn amser, cofio. Nach di'r fantais. Ond na i sôn am hynna wedyn, a dwi eisiau sôn am Drenewydd. Ismail. Whitmore, cyrraedd y bêl gynta, ond diolch yna drosydd yna gan George Hughes. Dyw cefnogwyr y Drenewydd ddim yn cytuno, Gwenna? Na, o'n i'n meddwl bod e'n drosodd. Oedd e'n ceisio troi Whitmore gyda cyffredau gyntaf. Fi'n fan mawr. Fi'n gallu gweld oce, mae'n cael y pêl, ond gath e'r coes yn gyntaf, a dyna pam, ond fi wedi gweld Kai Whitmore chwarae cwbl o weithio nawr, o gweld e'n barod tam yma yn erbyn Hwlffordd, ac oedd e'n arbennig o dda. Yr egni mae'n dod o'n ymysodol, ond mae'n daclus iawn ar y bêl hefyd. Mae'n tyfu mewn i'r uwch gynghrair Kai Whitmore. Dyma'r gigrydd gan Absalom. Sutton yn penderfynu penio. Fi'n meddwl lle wedi gadael yna redeg allan. Brwydr canol cam a gan Davies i Ben-y-bont. Nôl at Little. Ben-y-bont digon hapus i fynd y holl ffordd nôl. Yn uniongyrchol y tro hwn ond Sears a'r peniad. Ac yna tu fewn. Ac mae'r Drenewydd yn cadw'r meddiant yn daclus iawn ac yn newid cyfeiriad y chwarae o un ochr y cae i'r llall. Ismail yn erbyn Caen Owen. Ismail, triciau bach tu fewn y cwrt Cosby yn blaen tro'r pwysig gan Caen Owen am ddiffyn yn dda. Captain Pen-y-bont. Ti'n gofio beth nath o deud am Ismail blynyddoedd maith yn ôl, fod o'n Wolverhampton yn dechrau yrfa, Mike? Dyfeodd fod yr chwaraewr cynta i fod gwerth 100 miliwn y bunnau. Dyna oedd y potensial o ganddo fo.
A mae o ar y teledu yma ar S4C heddiw. Chwarae Drenewydd, dim diffyg parch wrth gwrs. Mae'n wrth i fod yn cymryd pobl ar. Just yr end product na. Sy'n gadael lawr. Fi yn mynd i trio wneud rhyw fath o esgus i'r refyn hyn, achos mae'r arwynebydd yma'n sych iawn. A os ti'n chwarae ar cae ac arwynebydd gwair, bys y problem well ac yn cael dŵr arno fe, bys yr pêl ddim yn mynd mor stuck o dan traed e, fel mae yn. Mae fe yn anodd iawn i chwarae ar arwynebydd yma pan ti'n chwarae'r ymysodol sydd yn hoff iawn neu tricio, achos fel wedys i, mae'r pêl yn mynd yn stuck o dan traed ti'n hawdd. Iawn, mae wedi cael ei esgus, ond un waith mae'n cael. Digon teg. Ac erbyn hyn, fi'n credu bod fe 9 mas o 12 sydd erbyn hyn yn caeau artificial y Flint yn chwarae gartre heddi am y tro cynta ar yr arwyneb newydd. Pwynt iddyn nhw. Mae'n wych o ran cadw gemau i fynd i parhau nhw wedi yn y geiaf, ond o ran y niwed mae'n neud yn gorfforol, dwi ddim yn gret i cymalau. O'n i'n un os o'n i wedi dod nôl i chwarae o anaf fi, bys ni ddim wedi gallu chwarae ar arwynebydd yma achos wel, yr effaith mae'n cael ar cymalau. Sa fi ddim chwaith, efo penglin a fi, diolch i. O'n i'n gorfod, ond sut ti'n teimlo mewn academies yn chwarae nhw wan ta? Y chwaraewyr ifanc ma? Mae'n gret o ran dechnegol, achos fel arfer, mae'n canu, os dim lot o bobl yn ddim byd fel hynna, so os dim esgusodio wedyn o ran pasio ac yn y blaen a diffyg reolaeth yna. Pan ti'n mynd yn hynach, efo joints o dde. Fi jyst yn teimlo, a hefyd o ran yn amddiffynol ar gwaith, gallwn ni tackle go iawn hefyd. Cic gornel gynta'r prynhawn i Ben-y-bont. Mae'n mewn tuag at y postyn agosaf. Mae'n cael ei chlirio yn dros dro'n unig. Whitmore chwilio am Cain Owen. Nôl at Whitmore. Owen dal yno. Cymysgedd rhwng y ddau. Ac yn y diwedd mae'n dafliad i Ben-y-bont, ond dryswch rhwng Cain Owen a Kai Whitmore fanna. O'n i'n meddwl falle allai Cain Owen wedi chwipio hwnna mewn. Mae yna dafliad hir i ddod. Ryan Reynolds. Un gol y tymor hwn yn erbyn y Flint. Mae'n tafliad hir gynta. I dda, mae'n cael ei chlirio gan Sutton. Y Drenewydd yn ymateb yn gyflymach a ras rhwng Rushton a Mael Davies a Rushton sy'n cyrraedd y bêl gynta. Rushton. Waith gwych gan yr ymosodwr. Dim llawer o bobl yn curo Mael Davies mewn ras 1 yn erbyn 1. Falle bod hwnna'n arwydd marcs o'r ffaith bod dim ond yn cychwyn i ail gêm heddi. Ia, bendant. Dydy ddim 100% eto. Ond mae o ran cryfdar y goes, just efo ffitrwydd a cyfymdra. Mae'n anodd. Mae Rushton yn siarad o fod. Fi siŵr, dwi dal chdi. A wedi bod yn panicio braidd. Nesa fi di wneud. Mae'r Rwbiniad yn parhau ar dacdeg yma o'r dafliad hir. Uchel i'r awyr, mae Sutton yn ennill y peniad. Clwstwr o chwaraewyr yn y canol. Ben-y-bont yn sefyll i tir. Ismail. Wood yn ei gau e lawr. Gwaith da gan Nathan Wood yn amddiffynol. Hefyd gan Chris Kavanagh yn taro'r bêl lawr. Ond mae yna drosedd, ond llawio fi'n credu yn erbyn Rhys Kavanagh yn reiddiol. O'n i jyst yn gwylio nawr fan hyn. Bach yn anlwcus yn credu. Mae braich yn amlwg mewn safle annaturiol, ond mae angen efo yna i redeg. Ond jyst yn gwylio eto, jyst y chwaraewyr, faint o chwaraewyr mae'r Drenewydd yn cadw nôl. Maen nhw'n gwthio'r 2 cefn o'r lan. Fel arfer, ti'n cael, os mae 1 cefn o'r lan, ti'n cael yr un arall jyst yn dod nôl i llinell amddiffynol i cydbwyso allan. So maen nhw'n amlwg yn mynd amdani heddiw. Ismail yn y corridor a'n sicrwydd yna, mae'n cael ei chlirio. Davies i Ben-y-bont. Taro yma bell a gallu fe, ond y rhedwr da o ganol cad i Whitmore. Whitmore eto yn gryf. George Ajewski sgwar at Wood. Wood yn chwilio am ei bartner, Cain Owen. Symudiad bach da fan hyn, a mae yna drosedd hefyd gan a Cerdyn Melin cynta'r gêm yn cael ei ddangos i George Hughes. Whitmore yn gyflym fanna. Ie, 20 oed i Whitmore, ond dwi wrth modd efo.
Jyst mae'n mor hyderus efo'r sgiliau sydd ganddo fo, felly mae eisiau jyst mynegu nhw traed sydyn. Os ti'n gweld hwnna eto, fel i unrhyw chwaraewr ifanc, just cyn bod y pêl yn cyrraedd e, mae fe'n edrych dros ysgwydd. Mae mor bwysig bod chwaraewyr yn edrych dros ysgwydd, just i gael dalyn, oedd yn gwybod yn union y cyfeiriad oedd Hughes yn cael lawr, a dyna pam wedyn y cyffredin gyntaf yn gallu cymryd ei ffwrdd. Wel, Gecrydd mewn safle da fan hyn i Ben-y-bont. Fe welwch chi bod Cafana prif sgoriwr. O gwmpas y bêl hefyd Cain Owen a Nathan Wood. Byddech chi'n meddwl efallai bod e'n ffafri o chwaraewr trod dde, sef Nathan Wood. Dwi'n ffasio Cain Owen. Cyrmannu rhwng dod. 4 yn y wal. Cain Owen yn isial mewn i'r wal. Geith e ail gyfle na neill. A Craig Williams yn taro i mor beth. Oedd ni'n siomedig i ddweud y gwir gan ystyried y safle. Ddau Malcolm oedd yna. Cyrmannu fewn i'r wal, medda fi. Gwmpas y wal nes i ddweud. Nes ti roi'r big build iddo fe a the. Rwan dymor, gath o tymor dwytha. Ond hwn ydi... Ac mae'n gyfeicon o le efo yna. Dydym rhy agos fel mae pobl yn dweud fi beth yn meddwl. Mae'n Gecrydd rhy agos. Os gynnwch chi yr gallu i gael y bel i fyny lawr. Mae'n sgil mwy anodd yn y gen. Dwi'n dall, ond sa Cain i fi bach yn siomedig mwy yn y mynd. Uchafbwyntiau Sgorio, nos lun, hanner awr wedi 10 a nos fawrth am hanner awr wedi 6 ar S4C gan gynnwys y 7 gôl Sgorio y pencampwyr yn erbyn y Met prynhawn yma. Trosedd eto, Pen-y-bont yn ennill y Gecrydd. Ie, dwi jyst edrych, mae'n ddigon o challenge fel un yn yr awyr, does, ond dwi eisiau codi'r ail bel na bod tro dwi'n edrych amdan. Bydd e'n hapus gyda dechreuad ni hanner ffordd trwy'r hanner cynta Gwenna? Fi'n meddwl fydd e. So maen nhw'n edrych yn gadar yn amddiffynol. Delio gyda'r tafliadau hir a wedyn maen nhw'n edrych yn fygythiol. Nhw wedi gwrth ymosod. Fydd e yn ywedig fel ymosodol ei hun. Fydd e bach yn siomedig gyda'r safon yn y trydydd ola ar hyn o bryd. Just falle pwysau ar y pas ola. Ia, ti'n hollol iawn. Dyna ydy'r broblem sydd ganddyn nhw. Yn y rhan pwysica o'r cae, de. Dysa'n digon ansawdd efo'r bel, heb y bel. A'r gwasanaeth i mewn i'r cwrs Cosby. Gecrydd wedi chymryd yn sydyn. Whitmore'n chwilio am le. Bel yn cael ei tharo lawr. Whitmore eto. Mor effro ymyl y cwrs Cosby, ond cyffyrddiad gwael gan Cain Owen. Ond rhyw ffordd rhywsyd. Mae'n cyrraedd Pen-y-bont o dyma Whitmore eto. Mae yna wiriad. Dave Jones i'r awyr. Pwysau arno fe. Ac mae yna drosedd ar y gôl geidwad a mae yna mateb hefyd gan Dave Jones. Y chwaraewyr yn taflu hunain mewn fan hyn. Billy Bosch yn dal i ben. Nawr bydd angen cymorth dwi'n meddwl ar Hugh Jones fan hyn i weld beth yn union ddigwyddodd yn y cwrt bach. Mae'n ceisio tywelu pethau. Ie, Anna Bosch fynd i'r llawr, ydyn bach rhy hawdd. Dave Jones gymaint o brofiad gyda fo. Di bod efo'r clwb yma am flynyddoedd o golwr. Ie, gret o. Ac e'r gwiriad, dwi'n meddwl, yn achosi problem rwan ta ar y lawr. Fan hyn, mae hwnna'n edrych i fi fel bod e fwy yn Bosch na Dave Jones. Mae'n edrych fel mae'n codi la. Mae'n actually'n rhoi penalty at corff Dave Jones. Yn chwarae teg, oedd yna arbediad dda iawn, achos yna wiriad fan'na, hwyr o ymdrech Whitmore. Wrth i ti wei fyna, Gwenna, oedd cerdyn... Wel, oedd i'n meddwl bydde Billy Bosch yn heiddi cerdyn melyn, ond Sears sydd wedi derbyn cerdyn melyn, a George Ajewski. Mae Cain Owen yn hir, eto'n chwilio am Cafana. Cafana, tu hwnt i Craig Williams am eiliad. Fe sy'n ar meddiant, chwilio am gyfle i groesi. Mae'n dewis y bas at Owen, nôl at Cafana yn y cwrt Cosby, cyfle i droi, sgiliau da. Mae'n cynnau'r bil, a mae ddi ar y postyn. Symudiad gorau'r gêm o ran Pen-y-bont a sgiliau hyfryd Rhys Cafana. Yn bron a dod â gôl agoriadol i ni. Wel, o'r dechrau bron i'r diwedd, o'r bas o hanner ffordd i ddechrau gan Cain Owen, dim hwnna, ond wedyn y sgiliau yma gan ydyn. Unwaith mae o'n gwyn, mae camera'n gwynebu chdi.
gyda chdi ddim llawer o siawns. Mae'n symud y traed, mae'n symud, mae'n neud ti ar ei sowdlo, mae'n agor y gornel bella na ei hun. Hanner lladd, cymanu'r post i'r bella. Taro'r post, oedden ni'n meddwl bod ti mewn. Pen-y-bont parhau ar meddiant. Nhw sy'n cael y gorau pethau nawr. Mae yna drosedd pen pellau i'r ca. A hynny can Cai Whitmore. Felly fe fydd yna saib i'r Drenewydd Gwenna. Ia, wel, maen nhw'n ffodus iawn i ddim bod gol lawr ar hyn o bryd. Fel wedodd Mark yn fanna, y pas reiddiol i ddechrau y symudiad. Oes dim byd lot mewn hwnna, ond maen nhw'n cael ei roi yn erbyn nhw. Ond ie, yr ymdrech wedyn gan Cafna. Beth nath oedd gyda'r, nath e ffigio, a nath e actually just tynnu 2 amddiffynwyr canol Drenewydd allan o'r ffordd. Dyna troi nôl ar ei goes, troi dde. Oedd e'n cymanu nag oedd e, just dim cweith digon. Oedd e'n heiddi mynd mewn. Oedd. Yr ymdrechion am gol yn adlewyrchu'r chwarae, falle gyda Pen-y-bont Peder. Ia, ond dyna di'r... Ond un ymdrech gywir, a dyna'r un nath daro'r postyn gan Rhys Cafana. Ie, hynna di'r ansawdd. Ti'n bod, darno ansawdd, eiliad bach, fflach bach. Da ni wedi weld hyn yn hyn gan Pen-y-bont a Rhys Cafana. Sgiliau a triciau yn y cwrdd Cosby, y ffordd oedd e'n sefyll ar y bel a symud y bel yn yr un symudiad. Ie, newid cyfeiriad, ond y twyll yna oedd fedd i jyst mynd y 2 ddyn allan o'r ffordd. Mae chwaraewyr Pen-y-bont yn wedi y blaenor, so Georgievski, Cafna, cael lot o joy, really, yn dod oddi ar y llinell amddiffynol yna i ddod ni nôl y bel. Mae chwaraewyr canol Cai Drenewydd ar hyn o bryd ddim really yn gwarchod fel dylsyn nhw, ond hefyd wedyn mae gyda nhw'r awch a'r cyflymder i redeg mewn tu nôl, so mae'n anodd iawn i amddiffynwyr canol pan mae chwaraewyr yn digon cyfforddus yn chwarae 2 ffordd gyda cefn i gol, ond hefyd yn redeg at y fyd. So falle Drenewydd gath y gorau o bethau yn y 10 munud cynta, ond Pen-y-bont yn dechrau rheoli'n canol ca, cychwyn creu cyfleoedd. Yn Cafana yn amlwg, bel gan yr ofiniad. Peniad pwysig, ond wedi mynd yn syth nôl at Sears. Sears, cyffyrddiad ychydig yn drwm, a felly Miles Davies yn gallu hennill hi, a cychwyn gwrth ymosodiad. Wood. George Hughes ar draws. Ismail dan bwysau. Ie, Sears a Sutton yn ganol amddiffyn i Drenewydd yn ffeindio'n anodd i marcio'r 2 lenwr, oherwydd dydyn nhw'n chwarae fyny ni erbyn nhw. Mae nhw'n glefar. Gliriad gan Absalom. Ac yna hir o'r cefn ras yn Georgievski, Dave Jones yn cyrraedd y bel gynta. Ond y bel yn llithroddi ar ochr i drod fi'n cael taw cic gornel fydd i. Ie, Dave Jones, 11 Llechan Lan, tymor dwytha'n helpu y Drenewydd mewn i Ewrop. Dyma y mwyaf yn y byd, y taldra. Ond dyma yn ofn, mae yna rhyw fath o presenoldeb lle mae o'n mynd i stopio'r ymdrechion. Mae yn gic gornel. Dave Jones wedi ildio'r gic gornel yna ar ail i Ben-y-bont. Dyma hi at y postyn pella. Sutton yn codi, ond dim cyffyrddiad gan Sutton, felly oedd dim terigl fanna. Oedd un siomedig, digon siomedig wedyn, Malcolm. Ond y beth bwysig i Ben-y-bont, pan nhw'n cartra, pan nhw'n chwarae'n hanner Drenewydd, a maen nhw'n neud hynny ar y funud, a maen nhw'n just gorfod bod dipyn bach mwy am ynergar, dal i neud y pethau iawn, dal i edrych am y rhediad yma tu ôl i'r amddiffyn, herwydd dyna lle mae'r fygythiad mwyaf, os fyddi nhw'n cael tu ôl i Sears a Sutton, dyn nhw ddim y cyfle yma yn y byd. Ond mae Georgievski ac Cafana yn ei erbyn nhw'n achosi problema. Wood heibio i Walker ymlaen tuag at Cafana, sgiliau da eto gan Nathan Wood. Maen nhw'n dechrau cael gafel Gwennan yn canol ca Pen-y-bont. O, yn sicr, ie. I fi, maen nhw wedi bod y tîm gorau yma yn hanner awr gyntaf. A wedyn maen nhw'n ffeindio'r bylchau yna. Maen nhw'n chwarae rhwng y llinellau yn dda iawn. Cyffyrddiad mlaen gan Williams i lwybr Robles, ond mae yna gam sefyll. Ie, i enwi llawer Robles.
Na, ti'n di siarad digon am y dyn yma. Robles o gwbl yn hanner awr cyntaf yma. Dio ddim di bod yn y gêm. Oce, di Drenewydd ddim di gael llawer o feddiant. A mae hynna... Adra, fel arfer, mae Drenewydd yn cael i siar o'r meddiant. Ond rhaid fi dweud, mae Pen-y-bont wedi llwyr reoli. Ie, mae Pen-y-bont yn gwasgu'n uchel hefyd, so mae'n gorfodi y Drenewydd i mynd yn hirach achos maen nhw ddim moyn colli'n meddiant mewn sefleoedd mor amddiffynol. Mae'n rhaid chi can mor Rhys Griffiths am y ffordd mae fe di dod fan hyn yn digon hyderus i gael Pen-y-bont i chwarae yn y ffordd yna. Fi'n credu taw Pen-y-bont yw'r tîm mwyaf ffit yn y gynghrair. Maen nhw'n rhedeg fel maen nhw'n gweld pobl y tîmoedd yma wythnos i wythnos. A maen nhw wedi ychwanegu Whitmore a Cavanagh, a nawr bod Georgievski, mae fel y rwyddo chwaraewr newydd Georgievski, dim ond tair gwaith chwaraeodd e tymor diwethaf. Ie, a nawr fel nad dweud. Wood, gweithio mor galed yn y... Gyna i groesiadau bron a cael ei chyffwrdd mewn gan Rhys Cavanagh, chwarae clyfar gan Nathan Wood. Mi oedd o, ond o'n i'n just dal, o'n i'n edrych ar pwy oedd y rhedeg i mewn, a Cavanagh, so wedi mynd just rhyw chwinkiad cynt yn rhagweld y croesiad na'n dod i fewn, ond oedd yn llawer o bwyr â ni, digon amser ddod ar draws y bêl, jyst cael unrhyw fath o gyffyrddiad. Ie, fel blaenwyr, ni'n cael dysgu i redeg ar draws, y sicrach chi'n redeg ar draws i'r postyn agosach, so os bod chi yn cael cyffyrddiad, chi'n mynd i sgorio, chi'n mor agos, ond chi'n mynd i colli mae'n gwneud yn anodd i gol geidwad. Yndi, mae'n rhaid chdi ymroi, mae'n rhaid chdi ymroi i'r hediad. Oedd Chris Hughes yn parhau ar dacteg yma o ddefnyddio'r tafliad hir mewn mae'n dod, mae'n cael ei ffenio'n glir. Hughes yn isiel tro hwn ac yn ar ergyd, Nick Rushton ar ergyd heibio'r postyn, gan i weld pa mor agos oedd hi. Ond y bel yn cael ei chwarae mewn yn isiel am y tro cynta. A Rushton oedd yno, ond ar ei dro dde heibio'r postyn. Gath o afal yn ni. Ac o'n i'n meddwl y techneg yna oedd o ar ei ochr. Efo tu allan i'w dweud de. Mae jyst yn gwirio jyst bach gormod oddi ar y tu allan. Mae'n techneg anodd i ddod ar draws y bil fel yna. Un o'r technegau mwyaf anodd yn y gêm rili o foli yna. Jyst gormod oddi ar y tu allan. Ismael o'n cyffyrddiad gwael, Cain Owen yn dwy'n y bêl. Gwaith da gan y capten, bwydo Whitmore. Whitmore lle o'i flan e, ergyd eistedd. A gol gynta Kai Whitmore yn uwch gynghrair Cymru. Wedi dod, wedi 32 o funudau. Yn erbyn y Drenewydd. Camgymeriad gan Ismael. Cain Owen yn bwydo Whitmore o lle o'i flan e. Chydig tu allan i'r cwrt cosbi, ergyd eistedd, heibio i Dave Jones. Campus gan Kai Whitmore. Drenewydd dim, Pen-y-bont 1. Ia, dim mwy na maen nhw'n heiddi. Hollol reoli'r gem. Edrych ar pan mae'n cael y bel, Whitmore. Mae'n cael y cyffyrddiad cyntaf allan o'i draed. Mae wedyn just yn meddwl, oce, mae wedi dod digon, mae wedi gosod fi digon i fynd am yr cyffyrddiad ail a mynd am y go. Mae'n mynd am pwer. Na neud siwr bod fi'n taro'r target. Mae'n neud hynny, mae'n mynd i mewn trwy'r postyn gyntaf. Dim siawns o gwbl i Dave Jones. 20 oed ydy dyn yma. A mae'n cael... O safbwynt Drenewydd, wedys i cwpl o weithiau do yn y 15 munud agoriadol o ran y rifau ymysodol pan oedd Pen-y-bont yn gwrth ymosod. Does dim esgus o gwbl fyna bod Pen-y-bont gyda fwy o chwaraewyr yn redeg ymlaen. Os chi'n gweld y clip eto a cyfri'r rifau, mae'n fwy o crysau glas na coch. Mae hwnna wedi dod o'r cic o'r gol. So mae chwaraewyr Drenewydd hollol allan o siap fyna. Owen yn bwydo Cavanagh. Pen-y-bont yn ceisio adeiladu ar ei dechreuad da. Mae Cavanagh yn edrych i wirio hi. Ac mae'n sydd at Dave Jones, ond bob tro mae Cavanagh cael y bêl, mae'n y berygl. Oes mae yna. Ti'n gwybod beth i syniad o eto fan hyn. Mae eisiau mynd am y gornel bellan a mae yn agor. Pas lac fan hyn, Dave Jones yn oedi a bu bron i Cavanagh ddod mewn am ei bumed o'r tymor. Y Drenewydd yn sigledig, Pen-y-bont yn gyntaf bron i bopeth. Wel, maen nhw angen cymryd mantais o hyn, dydy y cyfnod yma, siar yma o'r gêm, os ti'n licio. Wedi cael un yn barod. Williams, rhediad da, rhediad pwrpasol. Allan at Ismael. Ond wedi bod yn frwydr dda yngddo fe. A Cain Owen, mae'n cael croesad mewn, ond mae'n rhy agos at Absalom, a mae'n gyffyrddus i'r gol geidwad. Ond ar ei fi ddeud, Drenewydd yn siomedig, di cynnig dim byd yn ymosodol i'r gêm. O'n i sôn o'r
O, dyma ymdrech Cafn yn fan hyn. Mae fe di edrych mor fywiog na gwe, ond mae'n wastad moyn dod nôl ar y traed dde. Mae'n edrych i chwilio am y bel i mewn i draed. Edrych adi, mae'n dod yn fyr, yndi, ond ddim eisiau. Mae'n jyst eisiau amddiffynwyr wrthio i fyny'r cae, a wedyn mae o. Ar i sowdl lawr o sianel na, ar i holi. Dwi'n licio fo. I feddwl, ath o Casnewydd ryddhau, ath o Bristol Rovers, nath o ymddeol o'r gêm proffesiynol yn Lloegr, efo anaf. A rwan nath o'i bari tymor dwytha, llon llaw o gema, a mae o'n fan hyn, a mae Rhys Griffiths, just i gweld beth sgynno fo ar y cae ymarfer, a rwan mae'n cael y gorau allan ono fo ar y cae, dal ond 23 oed, gofia. A mae wedi cryfhau hefyd Malcolm, dwi'n credu yn gorfforol, un gol mewn 2 gêm ar 20, dwi'n meddwl, i'r Bari, a oedd yn dod lot o ddi ar y fainc. Ond y cryfdar yma, gynno fo, dyna beth dwi'n dweud, rhaid chdi fel reolwr gweld beth yw'r cryfdar sy'n gan y chwaraewr yna, a cael o allan ono fo, a dyna beth mae'n gael heddiw. Dwi'n mynd i gwynebu gol i hun, i mi waith i dderbyn y bel. Mae'n i gwynebu gol Drenewydd, bob tro'n rhedag arni. Williams gyda Drenewydd yn edrych i daro nôl. Mae hwnna'n uchel ac yn rhy bell dros y traws siomedig gan y capten. Yn sôn am y Cafn hefyd, fi'n credu, mae fe'n cymryd sbel i ddod i arfer gyda'r gynghrair yma. David yw'r sgorio un peth, o ran pa mor gorfforol mae'r gynghrair. A falle o ran i fe, mae fe wedi cryfhau, ond mae wedi dod i arfer a deall symudiadau, deall y chwaraewyr, mae fe'n dod lan yn erbyn yn well. A dyna pam, mae fe moyn chwarae i gryfderau fe a redig mewn ti nôl. A gyda Sam Snaith ar y fainc nawr, mae'r opsiynau dechrau cynyddu i Rhys Griffiths. Ti di sôn am 4 chwaraewr sy'n cerdded i mewn i'r tîm ag yna, o'r wrth yr rhestr anafiadau. Wel, dwi'n gwybod am 1-2 chwaraewr arall sydd wedi bod yn ymarfer efo'r clwb, ac fydden nhw yn medru chwarae mewn i 2 wsos. Dwi'n i fwy o fanylion falle gan Malcolm yn y man, ond dyma Craig Williams cael ei orfodi am nôl, a dyma'r wasgfa yma sy'n dod lan gan Ben-y-bont. Wedi bod mor effeithiol yn yr hanner cynta yma'n gwthio y Drenewydd am y nôl. O 8 munud tan yr hanner, Ben-y-bont ar y blaen o gol i ddim. Gol gynta Cai Whitmo yn uwch gynghrair Cymru. Fel hir, lan tuag at Robles a Williams. Dan Jeffries yn clirio a cynorthwy gan Mae'r Davies i dan bwysau ac yn ildio'r tafliad. Felly tafliad hir sydd i ddilyn, Gwenna. Oes, dwi'n jyst yn edrych ar amddiffyn Ben-y-bont yn amddiffyn y sefyllfa yna, jyst y pellteroedd rhwng y 3 canolig mor dda i gymharu gyda falle Drenewydd sy'n chwarae'r un system gyda'r 3 yn y cefn. Williams ar tafliad fe o'r prif sgoriwr y llynedd. Mae mewn yn fyr a neb wedi darllen hwnna. Mae'n cael ei chlirio gan George Ajewski nôl gan Hughes. Williams sydd yn croesi ar y cyffyriad cynta. Cain Owen, captain, yn clirio mewn i'r cylch canol, gorfodi'r Drenewydd am yn ôl, a dyma'r wasgfa yma'n dod gan Nathan Wood. Gorfodi Williams i gyflymu i bas ac yna ildio meddiant. Lawr y sianel, chwilio am y rhediad. Whitmo, llawn egni brwdfrydedd a hyder erbyn hyn gyda'r gol yna. Joy yn ni gweld ystadegau redig fe. Wedys i hwn gêm diwetha, mae fe mor egnio. So, lycyn ni gweld fel arfer, mae chwaraewyr yn tueddol i wneud 10 km, 10 i 12 km y gêm. Ar y lefel uchaf go iawn nhw yna. Lycyn ni gweld beth mae ystadegau fe yn y gynghrair yma, beth sy'n diddorol iawn. Wel, da ni'n gwybod am beth nath ddigwydd i'r chwaraewr nath adael Ben-y-bont sy'n mynd i Casnewydd yna. Wait, mae wedi bod yn tîm cyntaf Casnewydd. Wel, hwn fydd y nesaf. Dwi'n licio fo, 20 oed. A ti wedi deud am ei egni fo. Ond dim jyst i egni. Dwi'n mynd jyst i pwysau ar y bel. Mae'n trio dwy ni. Dyna di'r gwaniad. So fi'n mynd i pwysau ar... Gynnwch chi'r bel wan, Gwenan. Ond y peth di, mae o'n trio dwy'n y bel. Bysa ni'n rhy skillful i tîm Max, anyway. Ond be fi'n hoffi amdano fe hefyd, un peth mae angen fe wella, yw bod e'n rhoi y pwysau arno, achos bod e'n mor awyddus a egniol i gael y bel, weithiau mae'n gallu bod bach yn naif a rhoi fel kick gosb i ffwrdd, ond well gyda hwnna na cael rhywun sydd ddim yn cael lawr. Ie, allan gyda ddal i allan os eithaf lefel nesaf.
Mewn I 5 munud ola'r hanner. Mae'n y drosedd. A I fyny rwan, mae rhaid ni ddeud, dwi'n dweud mae'n un gol I ddim cyffyrddus I Ben-y-bont. Y Seintiau Newydd yn erbyn Dundee nos Wener am 5 munud I 8. Bydd y gêm honno yn fyw ar S4C. Cwpan her yr Alban. Drenewydd yn ceisio dod nôl mewn i'r gêm yma. Yn sicr mae Pen-y-bont yn heiddi bod ar y blaen. Nhw sydd wedi creu y cyfleoedd gorau. Ti'n sôn am Kai Whitmore, Gwennan. Sôn am yr ystadegau, ti'n hefyd yn sôn lle bod ychydig yn naif. Falle yr un peth sydd ar goll yn ei gemau ydy'r bas ola yna mlaen. Yeah. Achos mae'n neud siwt gymryd o waith da yn cael pobl lawr, dwy'n y bel. Mae popeth mae'n neud ar 100 milltir yr awr. Mae jyst angen bach o pwyll weithiau. Oedd gyda fe'r pwyll am y gol, ond mae angen gweld yna'n fwy gyson. Fi'n credu mae yna yn dod gyda profiad hefyd. Wyt ti'n meddwl, illa ti angen chwaraewyr fel Whitmore, fatha gyda ni Joe Allen ar y Ramsey neu Harry Wilson o'i flaen. Ella bod Whitmore, sori, ni'n gweld y croesio, yna ddim problem i'r golwr, yn dod I fewn. Just y sydyn, ond mae rhai fi ddeud, ella bod chdi isio Whitmore ar rywun wrth I ymylo sy'n emedig bod y chwaraewr creadigol ti'n sôn am. Wel, mae'r system maen nhw'n chwarae nawr yn gweithio'n dda, achos yn amlwg mae Whitmore yn camu lan y cae, ond mae fe'n agos iawn I Wood. Ond mae Wood, mae pawb yn ymwybodol. Bas ymlaen, Robles, ond mi oedd yn y gam sefyll yn erbyn Louis Robles. Ie, ni'n ymwybodol iawn o ran safon Wood, ond fi yn teimlo dyna datblygiad nesaf I Whitmore yw just y pwyll yna, just y rafu lawr. Oedd yna anlycus fan hyn, Robles, oedd wedi amser I symudiad, ond just ei hanner eiliad yn... Ie, yn rhy gyflym. Wel, mae dylai fo ddim, mae o'n gwynebu yr amddiffynwr dwytha. Felly, mae o jyst I torri rediad I fewn, a mae wedi cael I ddal yn cam sefyll. Mae dylai fo jyst I aros, a wedyn. Oherwydd mae'r amddiffynwr dwytha reit o'i flaen o. Rhyw 2 funud tan yr hanner. Beth fydd neges Chris Hughes i'w dîm yma yn hanner amser? Dwi'n gweld o'n newid siap y tîm. Dwi'n gweld o'n mynd efo trin y cef, fel mae Pen-y-bont yn mynd. Dwi'n gweld eitho trin y cefn, a neitho matcho nhw I fyny, edrych os wedi ddod yn ôl I fewn i'r gêm ffordd yna. Mae gynnu fo chwaraewyr fel Theo Wharton, Henry Cowens, Matty Jones. Fi'n meddwl bod nhw wedi'n barod. Achos os ti'n edrych arnyn nhw'n gyson, ti'n gallu gweld nawr yr un peth. Mae gyda nhw'r 3 canol gyda Sutton, Williams... A Sears. Ie, sori, a Sears hefyd. Hughes, nôl at y gôl-geidwad, Dave Jones yn gofod cymryd 2 gyffyrddiad nath e'n dda fan na'r gôl-geidwad I gael hunan mallan o drafferth, ond eto dyma Pen-y-bont yn ennill y bêl na nôl. Nathan Wood. Mae Jake Walker fel arfer a Gareth Hughes, maen nhw mor gadar yn dominyddu canol ca, ond nid hyn o. Callum Roberts ddim yn hapus bod o'n gorfod tycio rownd tu ôl i'r amddiffyn. Tafliad I Ben-y-bont, y capten Cain Owen, Cafana sy'n dod yn fer, mae'n troi, mae'n chwilio am gosb, dyw ddim yn cael ei chaniatáu, felly lan a hi tuag ar Robles, ond mae'n bas siomedig arall. Ismael oedd yn eog o golli meddiant yn canol ca. Ni hefyd yn ymddiheirio os glywch chi iaith anweddus yn dod ar draws y microphones hyn o'ma. Sutton, bêl I dod oddi ar Shane Sutton, felly cyfle hwyr ar ddiwedd yr hanner, y munud ola I ychwanegu falle, ai. Wel, wrth gwrs, mae'n gyfla. Mae'n am llawer amser I roi ar gan y dyfarnwr dwi'n siŵr ar ddiwedd y hanner cyntaf yma. Felly, pawb I fyny, so mi gyrru pawb I fyny I fynd am yr ail gol yma. Sim lot o oedi wedi bod yn yr hanner, felly dwi'n credu fydd mwy na 1 munud yn cael ei ychwanegu. O, mae'n y 2. At y postyn agosa.
Mae Bale na eto wedi dod oddi ar Sutton. A dyna'r arwydd i chi 2 funud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner. A bydd wedi bod yn gic gornel arall. Ia, Wood oedd hwn yn just swingio i droi chwyth. Neu i trio gael e'r gym, ond nid bydda i gadw i lawr, edrych. Mae'n bloc arni. Nhw'n ceisio mynd am y postyn agosa yna, flicio Bale mlaen. Chwiban Hugh Jones fan hyn y mae'r gyda y cewri. Shane Sutton, Billy Bosch sy'n cael ei galw draw. Owen a hi at y postyn pella tro hwn. Ryan Reynolds yn ei ffenio i lawr. Bosch nôl y Milcol Cosby. Mae Bale na allan eto yn drydydd gic gornel. Mae Bale yn gwyro oddi ar yr amddiffynwr. Cefnogwyr Pen-y-bont yn ceisio signo'r Bale na mewn. Ie, illa fydych chi'n curo'r gêm wrth fynd cael gol arall, ond fydych chi golli hi os ydyn Drenewydd. Whitmore ar Owen. Ismail yn oedi, Whitmore mewn, ar ei drod chwyth, i'r llawr, a mae'n gico Smotyn! Wel, oedd Ismail yn araf, yn oedi, Kai Whitmore yn dwyn y Bale. Mae yna protestio gan amddiffynwyr y Drenewydd, ond Hugh Jones, dim amheuaeth ganddo fe, pwyntio i'r Smotyn. Mae yna gerdyn melyn yn cael ei ddangos. Ymateb Whitmore wedodd popeth fan i fi, yn amlwg fi heb gweld eto ni ar fin, ond oedd Whitmore ddim yn meddwl bod e, achos nath e codi'n syth. Mae'n codi'n syth, mae ddim yn edrych, a wedyn, gyda gweld y dyfarnwr yn mynd, o'n i'n meddwl oedd hwnna'n, tacl dda iawn, yn amseru yn berffaith. Na, i gan gyfeiriad gan Hugh Jones y dyfarnwr, dwi'n mynd ei llawer o'n nhw, ond mae wedi cael un yma, un anfarth. Amser hwnna hefyd, reicin, un o'r amserau gweitha i ildio. Hugh Jones yn y fan ar lle i ddyfarnu gico'r Smotyn. Dave Jones yn araf yn mynd i'w linell. Llyged pawb ar Nathan Wood. Y fellin yn y Flint. Ond mae e'n ychwanegu'r ail i Ben-y-bont, a mae'n dathlu gyda'r cefnogwyr. Nathan Wood yn ychwanegu ail i Ben-y-bont reit ar ddiwedd yr hanner. A dim llai na bod nhw'n heiddi hefyd. Pen-y-bont ar y blaen o 2-0 yma ar Pharc Latham i goliau cynta oddi cartre y tymor hwn. A Caernarfon yw buddigoliaeth gyntaf, Mags. Ia, llawn hyder, just y perfformiad hanner cyntaf man, just hwnna'n coroni bob dim efo Wood. Just mynd am pwer, ond wneud siŵr bod o'n pasio i fo'r pwer i fewn i'r gornel heibio Dave Jones yn y gol. Wel, Ismail ar Bale a rwystredigaeth iddo fe, chwiban ola Hugh Jones o'r hanner. Pen-y-bont ar y blaen o 2-0, gol gynta Kai Whitmore yn uwch gynghrair Cymru, rhoi nhw ar y blaen wedi 32 o funudau. Ac yna Nathan Wood yn ychwanegu'r gico'r Smotyn reit ar y trothwy. Ar yr hanner, yma ar Pharc Latham, popeth yn mynd o blaid Pen-y-bont, y Drenewydd dim, Pen-y-bont 2. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint, yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Sgrwthig sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Pharc Latham yn y Drenewydd yw'n cartre ni pnawn yma o ran sgorio, a mae'n cartre hapus i'r ymwelwyr. Oddi cartre, dyn nhw'n mwynhau chwarae oddi cartre fel arfer. Pen-y-bont, maen nhw yn pnawn yma ar y blaen o 2 gol i ddim ar yr egwyl. Whitmo a Wood yn taro. Newyddion da i Ben-y-bont, ddim cystal i'r Drenewydd. Mae'n ei bod yn hanner cyntaf siomedig iawn i'r tîm cartre. Mae Gwen yn Harris, ti bod i fyny yn y pwynt sylwebu. Nôl wrth ochr y cae gyda fi. Wel, o'n i'n canmol Pen-y-bont cyn y gêm. Dyn nhw'n siŵr yn hapus iawn da'r perfformiad a'r sgôr ar un o bryd. O ie, hapus iawn. Y perfformiad mwyn i gynnydd. Goliad wedi dod yn hwyrach mewn i'r hanner, ond maen nhw pen ysgwyddo uwch ben Pen-y-bont, Drenewydd ar hyn o bryd. Fi jyst yn joio'r ffordd maen nhw moyn gwasgu'n uchel a moyn ymosod, ond hefyd ar deg yn cael y pil lawr reoli'r methiant ar afi'r gêm lawr hefyd. Y gol agoriadol, ni wedi bod yn gwylio Whitmo drwy'r tymor. A nodi'r ffaith, dwi ddim wedi sgorio tan heddi, ond mae fe wedi dal sylw. Doedd e mis Ionawr o'r Idaman, a'n syth mae wedi dal sylw pawb. Ie, fi'n fan mawr, just fel fi'n sôn yn sylwebaeth egni. Wedys i actually un o'r pethau fan yn gwella arno yw just y pwyth yna, ond ni'n gweld y pwyth fan'na. Mae fe'n hapus iawn i ymuno mewn gyda'r chwarae. Pas bach dda gan Ceino yna, cyffyrddiad dda gyntaf allan o'i draed e. Wedyn beth mae'n ein dda yw cadw'r pêl ar y llawr hefyd, achos pan mae fe jyst yn bwnsio lan uwch benne fan hyn, mae fe'n anodd iawn i cadw hwnna lawr, achos ti yn pwys yn ôl. Ond nhw'n llawn heiddi yna. A eto, fel o'n i'n sôn, jyst o ran faint o niferoedd o'n nhw'n cael yn ymuno mewn gyda'r ymosod yn gyflym iawn. Oedd e'n rhywbeth oedd yn arwydd o'r eiliad gyntaf. Diddorol gol yn taro'r bil fyna, dwi'n tynnu liged oddi ar y bil. Na, ond technic dda iawn. Mae'r canolbwyntio yn wych. Mae'n gol gyntaf iddo fe yn y gynghrair yma. Dwi'n credu mae na fydd y gol ola i Kai Whitmo. Dim honna oedd y gol ola fan hyn chwaith o'r digwyddiad yma. Cyn yr egwyl yn ddadleuol i ddweud y lleia, Gwenan. Wel, eto, o ran Whitmo, drach ar y ffordd mae fe'n ymateb. Mae fe jyst yn neud lan, mae ddim yn aros fel llaw, mae ddim unwaith yn gofyn. O'n i'n meddwl bod hwnna'n tacl dda. Y problem yw pan ti'n cosbi, mae unrhyw symudiad bach yn amlwg os ti'n hwyr, ond gathau'r bêl, ond Wood wedyn, chwarae teg yn rhoi'r cic o'r smotyn i ffwrdd yn dda iawn, cadw yn isel sydd yn rili anodd i golgeidwad cael lawr fyna i Dave Jones. Mae'n nhw'n heiddi bod ar y blaen o 2 gol i ddim, ond bydd hwnna ddim yn helpu'r Drenewydd yn y sefyllfa yna. Mae'n siŵr bydd Chris Hughes ddim yn hapus. A nhw wedi o ran amseru. Ti'n paratoi, ti'n mewn hanner amser, dim ond 1 gol, ni'n gallu newid cwpl o pethau. Mae hwnna'n ergyd mawr o ran amseru, a un yn amlwg achos bod oedd e byth yn cic o'r smotyn. Ie, falle gallwn ni weld i eto digwydd bod, jyst i weld, falle beth oedd y dyfarnwr yn ei weld, neu beth oedd y meddwl oedd wedi gweld fan hyn? Wel, mae'n rhaid fyna hefyd. Efe achos bod e'n llithro, mae'n gamgymeriad o ran y penderfyniad, efe achos bod e'n llithro, falle? Yr unig peth allai ferliw, achos bod y bêl wedyn yn gwirio oddi ar rhywun arall mor gyflym. Ond, oedd Mark fi wedi edrych ar yn gilydd yn syth yn meddwl, methu credu mae wedi roi e. Ond rhaid ti chwarae'r chwiban yn anffodus i Drenewydd, geid i rai penderfyniadau mynd o blaid chi yn ystod tymor a gewch chi rai sydd yn mynd yn erbyn. Be sy'n taro chi gyda Pen-y-bont yw, fi'n gwybod Rhys Griffiths ddim eisiau sôn am yr holl anafiadau, ond mae lot o anafiadau. Fel ganol wythnos hefyd yn cael anaf arall. Pan mae rhain gyda'r gyfan, maen nhw'n mynd i fod yn beryglus iawn. Ydyn. Fi'n joio gweld nhw chwarae hyn o bryd, achos mae'r chwaraewyr ifanc di cymryd y cyfle yna. Fydd bod y chwaraewyr profiadau fel chwaraewyr fel Harlin yn amlwg bys ti disgwyl nhw cerdded nôl mewn i'r tîm. Fi'n credu maen nhw'n mynd i gorfod brwydro, achos mae'r chwaraewyr yma yn perfformio'n dda iawn ar hyn o bryd. Ie, mae'n ailanner diddorol. Pen-y-bont i llwy reoli, dechrau yw'r Drenewydd yn gallu ymateb. Mae'r hael na'n dechrau diflannu fan hyn. Mae'n oer i, mae'n digon both ar y cae. Ac yn ogwyr Pen-y-bont wedi teithio. Maen nhw'n mwynhau ta beth. Dewch nôl ar gyfer yr ail hanner. Sgrwthig sprint yn noddi pêl-droed ar S4C.
Sgrwthig sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Croes yn ôl ato ni, brafion cylch cwmni pnawn yma, a cofiwch amdano ni dros yr wythnos nesaf. Pêl-drod rhyngwladol yn ôl ar S4C. Ni yn mwynhau mynd o'r lleol i'r gynghrair genedlaethol i'r rhyngwladol gyda Sgorio. Cymru yng Ngwlad Belg, nos Iau. A wedyn prawn di Sul, gartre yn ebyn Gwlad Pwyl. Nawr, allan o fod yn gêm bwysig ta beth, ond os y Cymru'n gallu ennill honna, mae'n sôn byddwn ni'n gallu sicrhau'n lle. Yn aros yng ngrŵp A, cynghrair y cenedloedd, Gwenan Harris, sy'n cadw cwmni fi cyn ymwysodwr Cymru, wrth gwrs. Ni'n clywed y manafiadau heddi, Gwenan. Joe Allen, di gadw y Caer yn Abertawe. Ben Davies ddim yng Ngharfon Spurs. Mae fe allan am 2 wythnos, ond ddangos bydd e ddim yn y garfan. Aaron Ramsey, ddim yno. Harry Wilson, ddim yno. Ti'n ei fi teimlo'n waith fan hyn. Ond cynghrair y cenedloedd yn bwysig, ond os oes unrhyw un yn poeni ar unrhyw bryd gan bod cwpan y byd mor agos? Na, fi credu'n amlwg, os mae yna cyfle i dal aros yn y grŵp, mae fe yn bwysig i ceisio mynd amdani, ond y nod mwyaf, y dalun mwyaf yw yn amlwg cwpan y byd. So os bod yna unrhyw chwaraewyr sydd gyda bach o anafiadau, sa'n gweld Rob Page yn risg nhw. Ac sy'n defnydd Robert Page wythnos yma hefyd, ond wedi bod yn newyddion da. Be neidio'r garfan ar unrhyw bryd, so ti'n chwaraewr, ti'n fawr yn goffod dewis carfan, mae'n mynd fod gyfnod mor nerfus. Nawr i greu'r boes ifanc na. Ie, ond cyfle gyda 2 gêm nawr sy'n dod lan, cyfle really dda ar y marfer i really roi llawch i lan. Mae fe'n anodd achos mae pawb yn dod ymlaen mor dda hefyd, so maen nhw moyn annog i gilydd, cefnogi gilydd, ond yn amlwg maen nhw'n brwydro yn erbyn gilydd. Ond mae'n chi jyst wneud bych chi'n gallu ar y cae marfer, os chi'n cael cyfle yn ystod y gêm i roi llawch i lan a gobeithio wedyn. Bod Rob Page yn dewis chi. Ie, a Luke Harris 17 yn cael cyfle yn y garfan. Dychmygwch, so fe mynd yr Hwlffordd i Qatar. Dyna ni, mae Gwenan yn mynd i ail ymuno gyda'r tîm sylwebu, achos ni'n mynd i ail ymuno ar gyfer yr ail hanner os ffordd yn ôl i'r Drenewydd. Pen-y-bont o'r blaen, o 2 gol i ddim. Ewn ni nôl at ein tîm sylwebu. Cyn ymwysodwr Cymru, Malcolm Allen sy'n gyda Mike Davies. Diolch Dylan. Oes yn y ffordd yn ôl i'r Drenewydd, Wel, negas bob tro pan mae'n 2 gol i ddim wedi gol nesa de. Mae rhaid i Drenewydd sgorio o gol nesa. Dyna di pwysigrwydd fydd Chris Hughes yn reid ar y gol na. Mae rhaid nhw dechrau yn well na hyn, rhaid. A dyma Whitmore arediad unwaith eto yn ei lledydd i at Cavanagh. Mae 3 yn disgwyl croesiad yn y canol. Miles Davies yn cynorthwyo hefyd. Mae nôl at Davies. Davies yn oedi a rafu'r chwarae allan at Cavanagh. Whitmore eto. Ceisio cymlethu pethau na, mae Cavanagh yn croesi, ond to rwyd yn unig, a falle bod nhw wedi arafu pethau yn ormod o fanna. Bydd yn brofiad i'r chwaraewyr ifanc yma. Mae gynnon nhw y cydbwysedd, dwi'n meddwl, ar balans yn y tîm o chwaraewyr hŷn, efo pobl fel Little yn y cefn, wrth gwrs, ond dwi'n just edrych ar enwedig Pen-y-bont. Ydyn nhw wedi cael y gêm yma? Ydy'r dyn yma wedi dysgu nhw? Mae'n iawn edrych ar y talent chwaraewyr ifanc sydd gan efo'r gallu'r potensial, ond edrych am faint o gryf corfforol dyn nhw. Maen nhw i gyd yn gweithio'n galed i gilydd. Mae'r agwedd penderfynol na. Bob dim oedd Rhys Gruffydd. Maen nhw'n athletwyr chwaraewyr Pen-y-bont. A mae munud agoriadol yr ail hanner yn adlewyrchu penderfyniad Pen-y-bont i gadw i gafel ar y mantais yma. Gwasgu y Drenewydd nôl i'r gornel. Cyfle felly i Ryan Reynolds i thaflu ddyn hir. Bosch iddi fyny. Whitmore. Nôl at Reynolds. Ond croesiad siomedig. Maen nhw yn gweud taw ymosod yw'r ffordd gorau o amddiffyn. A fi'n siŵr fydd Rhys Gruffydd moyn i tîmau mynd ymlaen i ceisio pwyso. Fi'n teimlo fel fydd gol arall yn bendant yn lladd y gêm. Dyma nhw'n gorfodi. Y bêl nôl at Dave Jones. Jones dros 300 o gemau yn uwch gynghrair Cymru gyda Drenewydd. Mae'n anodd sywi weithiau pan ti 2 gol i fyny. Fel chwaraewr ar y cae, mae'n hawdd i cymryd beth yn ganiataol yn dy ben, a wedyn mae'n rhaid chdi cael datgoffa sut ti wedi bod a sut ti wedi sgorio'r 2 gol yna. Wrth weithio'n galad, wrth trystio'n gilydd allan ar y cae, cadw'n broffesiynol, cadw disgobiaeth. A dyna beth rhaid yn wneud, a dyna beth y negas gan Rhys Gruffydd yn ystod yr egwyl. Ffyddiad hyfryd yn ganol Cavanagh. Mae gan Robles ar yr asgell fe. Robles. Kane Owen sy'n ildio'r tafliad. I gyn i weld a fydd yna newid yn y tactegau fan hyn. Dwi'n credu ni wrth i
Robles ennill y tafliad. Sutton a Sears i fyny o'r cefn. Aaron Williams eto ar tafliad hir. Maen nhw wedi ymddiffyn yn dda yr ymosodiad yma, a'r dacdeg yma Pen-y-bont. Maen nhw'n gorfodi'r Drenewydd yr holl ffordd nôl at Dave Jones. 11 llechen lan y llynedd, 1 eleni yn y gêm agoriadol yn erbyn y Seintiau. Bale yn cael ei tharo lawr, trafferth yn un i Callum Roberts, ond trosedd gan Caernarfon. Wel, mae o'n mynd i bloc yndi, mae'n tanu'n fraich, oes am cwestiwn. Mae'n trio amddiffyn i wynaf, dwi'n meddwl, ond yn sicr mae yn gicrydd. Fe dwi'n gael cytwew yna. Mae'n neidio fewn, mae'n troi ben i ffwrdd wrth y Bale. Mae'n reichio wedi aros yna. Dipyn bach mwy dewr i redag i mewn i cyfloc ar edrych ar y Bale yn lle troed ben. Jeffries yn fraich dros Williams. Mae'n penio'n glir. Mae gan Ismail gath ei hynllef o hanner yn y hanner cynta Ismail. Just y ffordd o Caernarfon yn cael Bale i lawr yma na wan. Ddwy gol i fyny. Mae'n yna'n effeithio pawb ar y cae. Os di'n neud o, dwi'n mynd i neud o. Ie, hwnna'n pwynt da, Max. A hefyd o ran weithiau ti'n gweld tîm oedd nhw'n bach yn disjointed o ran un yn mynd, ond fydd y chwaraewr agosach wedyn ddim yn mynd. O'ch chi'n gallu gweld yn syth. A ni'n gallu gweld fan hyn, fel mae Georgescu, mae pawb yn camu lan, maen nhw'n barod, maen nhw'n cytun o ran siap nhw a ymroddiad nhw. A chi'n gallu gweld faint o waith mae Rhys Griffiths wedi gwneud gyda nhw amddiffynol. A Bale hir yna wedyn o'r cefn, a mae'r meddiant nôl gan Ben-y-bont. Dwi wedi creu argraff mawr yna fi yn y gêm yma. Ond dwi jyst meddwl, o'n i siarad efo Chris Hughes neithiwr amdani, na o'n i'n... Maen nhw wedi... Cyn i ni gychwyn ac i cyfel tymor hyn, maen nhw wedi cael 500,000 euro. O, gyrraedd Ewropa wedi mynd trwad un rownd. Ac o'n i'n meddwl, ydych chi'n mynd bod cystadleol i'r Seintiau Newydd i giro y pencampwriaeth tymor yma? O na, 6 ucha, di targets nhw. A dwi'n licio uchelgeision bobl weithio. A ia, realistig, dydyn nhw ddim llawn amser. Dwi'n dall y Seintiau Newydd ydy'r unig dîm. Ond dwi'n disgwyl mwy gan Chris. Mae wedi bod yma 9 mlynedd, hwn wedi degfed tymor yma. Williams a'r bas, a mae'r bil gan Roberts. Roberts yn croesi man, yn symudiad da. Y gorau ni wedi gweld o'r Drenewydd yn yr ail hanner yma. Dyma George Iefsky yn cyrraedd y bil gynta dros Pen-y-bont. Nathan Wood yn ei sgibo ymlaen tuag at Caernarfon. Yw'r amser gan Wood fanna i arafu pethau. Ond dyna welliant gan y Drenewydd. A'r bil gan Ismail. Ennill tir lawr yr asgell dde ac yn croesi'n dda ac ar y postyn pethau oedd Callum Roberts. Peniad clir. Ond i anel yn anghywir ac am gyfle i ddod â Drenewydd nôl i'r gêm. Wel, dyna sy'n digwydd pan gyda chdi wingback efo trin y cem. Mae'n gadael, mae'n rhyddhau chdi fynd i fewn i'r postyn bella. Mae'n cael peniad rydd, mae'n gweld y Bale o ryw 5 llath i ffwrdd bod o'n mynd i giroi. A ryw ffordd ni'n gilydd, fydda fi'n esgus fo mae'n rhywun wedi neidio i flaen o. Mae o'n gwybod mae hwnna'n mynd i gyrraedd fo. Felly mae'n rhaid i ganolbwyntio, o pan mae'r Bale 5 llath i ffwrdd dwi'n mynd i benio hwnna i lawr. Mae'n neud y cysylltiad cywir a penio i lawr. Mae'r pwer ar y croesiad. Mae'n cael ei ddal o ran, os chi'n gweld eto, mae'n cael ei ddal o dan y Bale tipyn bach. O ran pennau, mae pennau lawr am ryw reswm. Dwi'n deall pam. Mae fel bod e'n dod off, yn lle dod off talcan y Bale, mae'n dod off top pennau. Tro cynta, i ni wedi gweld Ismail yn curo Cain Owen ac yn cael ei groesiad mewn yn ystod y gêm. Roberts ymlaen yn troi Jeffries. Jeffries ac Absalom. Oedd y cyfathrebu yn edrych. Gath y taiau mynd i achosi trafferth. Nath e ddim yn y diwedd. Robles ac Williams i fyny llun i'r llain. Di'n cael llawer o hwyl yn ei heno. Ond maen nhw'n partneriad newydd. Felly, gwneud dipyn bach mwy o gemau iddyn nhw tan fedra ni beirniad. Ond dyn nhw ddim di cynnig dim byd i fyny rwan y gem yma. Wel, Drenewydd yn sicr yn ennill fwy o'r ail beli ar hyn o bryd. Sy'n rhoi bach fwy o gyfeiliad mewn i'r gêm iddyn nhw. Ond ni ddim wedi gweld yna o gwbl yn y hanner gyntaf. Bydd y gol yn neud byd o wahaniaeth. A dyma Roberts. Roberts mewn, mae'n y gam sefyll yn credu yn erbyn yr ôl ysgellwr os yn wir. Himan cynorthwydd y dyfarnol yn cael ei chodi pen pella i rwystro Callum Roberts. Mi oedd yn arbediad gan Absalom beth bynnag.
Ond dyna welliad unwaith eto gan y Drenewydd. Ia, fel chwaraewr, neu chwaraewraig, pan ti'n chwarae a chi'n cael y hanner cyfleoedd yna, mae fe jyst yn rhoi bach fwy o hyder i chi fel tîm, achos chi'n gwybod yn hanner gyntaf heb creu unrhyw beth. Really, yn cwbl o pethau o cic y gornel, ond heb creu unrhyw beth, mynd trwy tîm Pen-y-bont. Mae nhw'n cael 2 nawr, fewn 2 funud, fydd hwnna'n helpu nhw hyder, jyst rhoi bach fwy o belief iddyn nhw bod nhw'n gallu neud e. Ie, bod nhw'n medru dod eu hunan yn ôl i fod yn y gêm, ti'n ddod, just, ond hanner cyfleon. Callum Roberts mewn yn ei chanol iddo. Whitmore, 2 o'i amgylch e. George Hughes i'r llawr, ond trosedd tro hwn. Mae'n rhaid i ddweud, pan oedd o'n cam sefyll Callum Roberts am y digwyddiad dwytha na, nes di weld pwy ddoth draws i'r bel oedd Jeffries, Daniel Jeffries. Ac 23 oed ydi Daniel Jeffries, ond mae wedi cael ei ffyn bach o yrfad. Oedd o'n yr Victory Shield pan nathon ni giro 2014 efo chwaraewyr sydd wedi mynd ymlaen a chwarae tîm cyntaf Cymru. Ethan Ampadu yn y tîm? Ethan Ampadu, Tyler Roberts. Wilson. Harry Wilson. Harry Wilson. Fe gath Jeffries cyfnod yn chwarae'n broffesiynol lan yn yr Alban. Ond nôl mae gyda Pen-y-bont ac yn chwarae'n dda fyd, ond dyma Roberts. Roberts at Robles, dim cam sefyll, tacl dda gan Borge ymyl y Cosby. Davies, Miles Davies yn dewis y bêl hir, chwilio am George Aieski. Yn gorfodi'r amddiffynwr i chwarae'r bêl allan. Dyna welliad gan y Drenewydd yn dianc. O'i cwr Cosby hunain, lot mwy cyffyrddus. Hir trwy hwn gan Craig Williams ac Robles yn tenio lawr at ei bartner. Bêl yn torri'n garedig i Ben-y-bont. Dyma Nathan Wood, sgorio o'r smotyn ar ddiwedd yr hanner. Wood yn chwilio am ei bartner. Cain Owen yn rhedeg heibddo fe. Mae'n troi yn dda, mae'n creu y lle, ond yna gormod o grysau coch o'i amgylch a chyfleu wrth ymosod. Williams, nid y cyffyriad gorau, Whitmore yr wrthi. Ysgwydd e. Ond Whitmore di gwneud yn dda i arafu'r ymosod. Be di gweld nawr yw bennaf, ymosodwyr y Drenewydd yn mynd reit lan yn erbyn y tri amddiffynwr canol, Pen-y-bont. Mae hwnna wedyn yn rhoi fwy o le lawr y sgellau, i'r ôl y sgellwyr, Roberts a Ishmael. A dyna pam fel hefyd yn ennill y peli gyntaf, mae Pen-y-bont, mae Drenewydd yn cael fwy o'r meddiant yn y hanner yma. Dyma Ishmael. Bach mwy o hyder ganddo fe nawr, mae'n groesiad bach da, mae'n un lletwydd i Ben-y-bont, a maen nhw'n gorfod ildio y git gornel. Jeffries o ddal cyffyrddiad. Drenewydd wedi codi tempo. Dipyn bach yn y 5 munud dwytha yma. Maen nhw angen, wrth gwrs. Ac y croesiad yn dod i mewn. Mae rai bod glirio i. Mae yna chwaraewyr Trysa Coch Drenewydd yn dod i mewn. Pwynt i'w brofi gan Ismail yn dilyn yr hanner diwetha yna. At y postyn agosa, cyffyrddiad ymlaen gan Robles, neb ar y postyn pella i orffen y symudiad. Rushton yw hwn, Rushton. Nôl at Walker, Walker, digon o le ganddo fe. A neto yn methu'r target, Jake Walker. O, mae'n rhaid i cadw ben i lawr fyna. Ti'n gweld yn pwys yn ôl. A unwaith mae'n plygin o fel ti'n deud, Gwynan. Gobeithio mynd i cadw i fewn i'r gornel yna di. Ia, ysdim esgus fan i fi, mae gyda gymaint o amser hefyd. Ti'n sgeilus iawn. Ar y tystiolaeth yma o'r perfformiad gan Drenewydd, sy'n edrych ar colli Mwande, yn gollad mawr dyn nhw. A James Davies, cyfymdra gan dyn nhw. Fydd Chris Hughes yn hapusach yn sicr, mae'n rhaid creu tri cyfle dda iawn yn barod yn hanner yma, wel ni dim byd yn hanner gyntaf. Dyma Ismail eto, mae'n groesiad da, dyma Williams! A Williams wedi dod â'r Drenewydd nôl i'r gêm, a rhai canmol fan hyn. Zeil, Ismail am ansawdd y croesiad at y postyn pella. A prif sgoriwr y llynedd yn rwydo i bedwaredd gol o'r tymor. Aaron Williams
Gwaith campus ganddo fe. Drenewydd nôl yn y gêm. Drenewydd 1, Pen-y-bont 2. Ie, gret i'r gêm, ond dwi'n meddwl mae yna wrthiad bach yn y postyn bethau ar little yn fan hyn ganddo fo. Wel na, dos o ddim, mae'n just dal i dyn, mae'n gryfach na little, a wedyn mae'n just canolbwyntio ar y bel. Mae'r pwer arni cyfeirio, penio i lawr, mae'n gornel, anodd, mae'n un dyn, a mae'n dal y sgorio. Da iawn fo. Ie, mae'n croeso arbennig o dda gan Eismiad hefyd. So yn lle weithio just roi e mewn i adal, mae actually di chwilio am y symudiad mae Williams di wneud ar y postyn bellach. A symudiad dda ganddo fe hun hefyd, tynnu hun reit rownd y cornel i'r postyn bellach. Bys ni yn cwestiynu Absalom fan'na, ti'n gwybod bod e'n mynd y draws, sy'n angen bod mor dwfn i'r golder at y postyn gyntaf. Ond, chwarae teg, mae fe'n wneud beth oedd Roberts methu wneud a penio'r bil lawr mewn i'r llawr. Ie, mae'n gol dda. Louis Robles wedi cael cerdyn melyn am oedi ail ddechrau'r gêm fan'na. Dwi'n meddwl to fe yw'r pedwerydd i gael cerdyn melyn i'r robiniad hyn o'ma. Wel, mae gyda ni gêm nawr. Y Drenewydd wedi dechrau'n dda. Yn agosau at yr awr. Davies mewn yn gryf yn erbyn Roberts. Sodliad hefyd yn dda tuag at Caernarfon. Caernarfon yn gryf, mae'n mynd i'r llawr. A mae yna drosedd arno fe. A hynny gan Ryan Sears. Caernarfon jyst yn gyflym, jyst i gael ei gorff reit ar draws Sears. A taw Nathan Wood sydd wedi cael y cerdyn melyn nawr, a nid Louis Robles. O'n i'n meddwl, pan bys y Roberts maen nhw'n rafu, pan maen nhw'n... Arioli. Ie. Beth o gafel yn y bel nhw. Chydig o Pêl-drwoed fyna, Gwennan. A dyna melyn, cadarnhad o felyn i Nathan Wood. Yn y cyfamser, mae'n gicrydd i Ben-y-bont. Hollol wan o rwan, 2 gol i un. I fynd bach mwy o nerfs rwan, dwi'n siŵr, Ben-y-bont. Awr wedi chwarae. Owen, Crimani ddyn eisiau. Dwi ddim yr un gorau. Ar ei gyffyrddiad cyntaf, mae Jeffries i fyny o'r cefn. Mae'r cyffyrddiad yn cyrraedd Ismael. Nawr mae'n llawn hyder. Adrychwch ar y lles i gan Rushton. Rushton yn erbyn Cain Owen. Mae'r bel yn gwyro oddi ar Owen am gic gornel. Ond mewn fflach y robiniad yn mynd o un pen y cae i'r llall. Ie, campus gan Cain Owen eto. Just yn gwybod, oedd Rushton ar garlam. Felly mae rai fi slofi fo lawr. Cyn fo can ar llathrid y bel mae fewn. Wel, dyma ymateb Rhys Griffiths i'r ffaith i fod wedi ildio gol. Sam Snaith yn paratoi dod i'r ca. Fel arfer, i ni ddim yn gweld yr eilydd yn dod i'r maes nes bod y cic gornel wedi digwydd, ond fi'n credu bod Rhys Griffiths moyn mwy o daldra nôl yn y cefn yna. Felly Rhys Caernarfon nôl yn dilyn anaf. Fe'n gadael y ca. A Sam Snaith, prif sgoriwr Pen-y-bont y llynedd. 2 o'r goliau yn erbyn y Drenewydd yn dod i'r maes. Ac y postyn agosa. Davies yn clirio dros dro. Yn frwydr ymyl y cwrt Cosby. Georgievski yn ceisio bwydo Whitmore. A Callum Roberts ar draws a fe sy'n ennill y bel. Whitmore i'r llawr. A mae yna drosedd yn cael ei dyfarnu gan Hugh Jones, a mae'n poethi mae Gwennan. Ydy, a chi'n gallu clywed yna gyda'r cefnogwyr hefyd. Maen nhw'n ysgu am pob penderfyniad gan y dyfarnwr. Ond chwarae teg, mae'n ti canmol, y ffordd mae'r Drenewydd wedi dod allan yn ail hanner, achos mae hwnna wedi helpu cynhyrfu'r torf. A digwyddiadau bach fel yna hefyd, yn codi pawb, just tackles bach ffyrnig, oce, hwnna ddim, o'n gyntaf na'n. Record gartref Drenewydd, ond curo 6 allan o 16 gêm na dwi'n tymor dwytha. Dyn ni'n eisiau dechrau fel yna, dechrau tymor yma. Yn letraws tuag at Mael Davies sy'n codi'n dda ar y postyn pella. Mae yna drosedd yn y cwrt Cosby. Bydde ddim wedi cyfri beth bynnag, ond y symudiad yn un hyfryd i ryddhau Mael Davies. Fe'n ennill y peniad. Ond trosedd yn y cwrt Cosby yn ei nôl yn chwarae'n syth. A nôl
Y bêl gan Celen Absalom, ond gewn ni yr ail chwarae nawr. Fi'n credu taw Snaith yw e, os fi'n onest. Ie, jyst cyffyrddiad bach o Mal Davies yn amseru'r naid a'r peniad yn arbennig o ddau cael ei nôl ar draws. Y peniad yn ola na gan Billy Borge yn taro top y bar. Georgievski bêl o dan trad Whitmore. Ond pas lac gan Walker, mae'n cael ei rhyngipio gan Owen, edrychwch ar y bas at Snaith. Snaith i mewn, Snaith yn gorffen. Does dim lliman. A mae Pen-y-bont wedi ymestyn i mantais, so fi'n credu dydw yn ail cyffyrddiad Sam Snaith yw'r cyffyrddiad yna, ond am bas gan Cain Owen yn hollti am ddiffyn y Drenewydd, a Sam Snaith yn ei gosod i'n gelfydd heibo i Dave Jones. Drenewydd 1, Pen-y-bont 2. Edrych sy'n mae Cain Owen yn darllen y gêm, darllen y bas, codi ben, gweld y bas, gweld yr hediad. Mae Sam Snaith yn neud yn ddawdd, aros ddim yn cam sefyll, oherwydd mae wedi dal oedi, a wedyn mae'r bas i mewn i lwybr o. Diolch i cyffyrddiad, mae'n un cyffyrddiad i sgorio mae angen. O, ti'n beth, mae'r onglau camera ddim cweit yn dangos ni fyna, achos mae fe tu nôl. Ond fi'n weddol sicr, o ddim weddol, fi'n sicr, oedd Sam Snaith just hanner llall yn cam sefyll. So, dau penderfyniad sydd wedi mynd, dau penderfyniad mawr nawr, y cic o Smotin a y cam sefyll yna sydd wedi mynd o blaid nhw heddiw, ond chwarae teg, wrth cymryd unrhyw beth i ffwrdd o'r ffordd mae Snaith wedi gorffen yn arbennig o dda. Ie, mae wedi cicio mewn i llawr i ddweud ffyrdd o. Dwi'n gwybod mae wedi trio just pasio heibio fo, a mae wedi cicio mewn i llawr, mae wedi boblo dros y golwr, a mae wedi mynd mewn i'r gol. Dwi'n mynd poeni. Wel, mae rhaid rhoi canmoliaeth yn hyn i Rhys Griffiths, tynnu Rhys Cavan a prif sgoriwr eleni oddi ar y car, rhoi prif sgoriwr y llynedd ymlaen, 14 mewn pob cystadleuaeth i Sam Snaith, 9 yn uwch gynghrair Cymru i gynta o'r tymor. Bod wedi cael cerdyn coch yn erbyn Bala ar Sadwrn agoriadol y tymor, ond efalle bod y gol yna wedi sicrhau 3 phwynt posib oddi cartre i Ben-y-bont. Ie, sori Mike, a mae rhaid chdi ganmol Cain Owen yn y digwyddiad yna, yn y gol yna. Ffordd nath o ddarllan y chwarae i weld, oce, mae'n mynd i basio, nath o fygwth y bas, unwaith nath o basio, nath o ddwyn y bas, codi ben, a wedyn jyst y pwyso berffaith. A pasio gyflym hefyd. Croesiad tuag at Roberts yn mynd y cwrt Cosby oedd i freichio fel lan, dim trosedd. Nôl at Sears at Hughes. Angen gol nôl nawr yn syth ar y Drenewydd. Lle gan Roberts, dim cam sefyll, croesiad i mewn, peniad rhydd ar y postyn pella, ac mae'n mewn, mae'n 2-2. A Williams wedi chael Aaron Williams i ail o'r gêm. Neb ar ei gyfyle ar y postyn pella, oedd i lyweru rwydd o ran Rhys Griffiths a Pen-y-bont, ond y Drenewydd nôl yn y gêm, Drenewydd yr obyniad 2, Pen-y-bont 2. Oedd o'n edrych i fi yn fanna bod o'n cam sefyll. Wel, mae'r llimanwr tu ôl o fo, mae'n fod i'r agosa os rhywbeth iddo fo, felly mae rhaid oedd o ddim. Mae'n neud y ddau wrth ni. Dwi'n methu gael ei allan o'i Falle nhw'n gwybod bod un Snaith yn cam sefyll, so nhw'n moyn bwys falle, ond am ddiffyn Pen-y-bont fan am werthus. Oedd yna 3 chwaraewr heb unrhyw un yn agos yn nhw ar marcio. Wel, mewn un anadl i ni'n dweud bod Pen-y-bont ar fin ennill 3 phwynt, ac yna Aaron Williams yn rwydo'i ail o'r gêm i 5 o'r tymor, a mae yna gerdyn melyn arall fan hyn am drosedd ar costio Georgievski, a hynny i Caleb Roberts. Just tynnu Georgievski nath o'n ôl. Oedden nhw'n ceisio basio'r bel i lawr o Sianel ar y dde yma. Bron, 3/4 y gêm wedi chwarae. Drenewydd 2, Pen-y-bont 2. Am gêm yma ar Pharc Latham. Wastod yn gyffroes, wastod goliau rhwng y ddau dîm yma. Y gwasanaeth yn dda. Dave Jones oddi ar ei linell. Yr amddiffynwr ar lawr, y gol geidwad hefyd. Sam Snaith gwlffin o foi.
Os ti'n gallu gweld i fod yn deg i Snaith fan hyn, mae fe'n edrych trwy'r adeg ar y bêl. Ond mae jyst y braich chwyth oedd ath mewn i Dave Jones oedd di cosbio. Welwn ni'r cerdyn melyn fanna, drosedd gan Callum Roberts yn un amlwg ar George Iefsky. Dyma Snaith ar draws i Sears. Sutton nôl at Jones. Jones yn gofod rhithro. George Iefsky nôl at Davies. Davies yn mesur y bas yn berffaith i lwybr Whitmore. Whitmore chwilio am George Iefsky, cyd chwarae da rhwng y ddau. Os na groesiad o sgiliau hyfryd. Gosod y bêl at Wood. Wood yn ei ffynnu ddiheibio'r postyn am gyfle am y bedwaredd. Traed campus gan Whitmore. Jyst i creu'r gwagle, wedyn pas bach. A cyffyrddiad gyntaf Wood. Yn un bach rhy drwm fi credu nath jyst gormod. Jyst gormod allan. A wedyn mae fe gorfod swingio i goes o gwmpas yn lle. Jyst pasio'r bêl mewn i'r cornel on. Pas o'r berin gan Mal Davies. A wedyn y trai gyflym gan Whitmore i greu'r cyfle. I fi, gyda mae mygredd naturiol sgorio goliau, safod i'n mynd i asesu draed ac yn gwybod i gymryd hwnna efo'i cyffyrddiad cyntaf a sa'n gol heb gymryd i gosod ti. Croesiad i mewn ar y postyn pellau Ismael, di ddod ar sgoriau yn gyfartal. Hadi wir, mae'n gic gol. Mae'n rhaid bod hwnna wedi gwirio oddi ar un o chwaraewyr y Drenewydd. Cyfle da Ismael. Nath cael ongl iddo fe hi'n trwy mynd lawr i'r asgell fan hyn. Cos pan mae'n derbyn fan hyn, mae llwyth o le gyda fe. Ond wedyn, achos mae'n cymryd gymaint o cyfyddiad, mae'n cael ongl, mae'n hawdd wedyn i Absalom yn y gol. Ond Pen-y-bont i'n neud actual newid yn y 5 munud diwetha. Mae Miles Davies wedi gwthio mewn i canol cae. Chwarae fwy fel 4-3. Clwb rygbi Caeredin yn ebyn y dreigiau heno am 5 munud ar 20 wedi 7 yn fyw ar S4C. Ond peidiwch cymryd y llygad oddi ar y gêm hon. Dyma George Iefsky yma wedi ennill cic gornel pellach i Ben-y-bont. Symudiad da gan Rhys Griffiths i roi Nathan Wood nawr ar yr asgell chwyth. Symud Miles Davies mewn i'r canol cae achos yn amlwg oedd Drenewydd yn cael gymaint o lwyddiant gyda'r ôl y sgellwyr. Nawr bod Pen-y-bont i gwthio 3 ymlaen. Mae fe'n neud i Chris Hughes a'r tîm am ddiffynol wedyn meddwl falle mae angen i bod yn synhwyrol ar y degau. Dwi'n meddwl mae'n rhaid i Chris Hughes gamlo, mae'n rhaid i fo aros fel mae o, mae dim ond yn dda, maen nhw'n bygwth. 20 munud yn weddill. Owen, uwch i manedd i at y postyn agosa. Mae'n cael ei chlirio y tro hwn. Ti'n berffaith iawn be mae Rhys di wneud. Mae'n rhaid fod trio achosi problemau dim ei hun lawr yr asgellu. O'r esgyll yna fe. Ryan Reynolds arafu pethau nawr. Mae'n dros 20 munud yn y weddill. Jones yn pwyntio at i oriawr. Tafliad hir fydd i y target fydd Snaith, mae'n siŵr. Na, yn fyr tro hwn. Reynolds yn croesi. Peniad da, mae bêl yn gwyro oddi ar talcen Sam Snaith ond i ddwylo diogel Dave Jones. A dyma'r gêm yn llifo un pen y cae'r llall. Y cliriad gan Dave Jones yn methu dod o hyd i Robles. Oedd yn un anodd i Snaith, oherwydd sut mae'n mynd i gael pwer ar hon. Oherwydd mae o'n gwynebu ffwrdd o'r gol. Mae'r bêl yn dod syth ato fo. Mae'n rhaid fo rhyw ffordd mewn i'r symudiad, troi a cael pwer ar ni. Felly, dwi'n methu cyfeirio i oherwydd sefydd di cyrraedd. Dyna fe'n atho drio wneud. So chdi di mynd am overhead kick yma, gwrdd? Ie, pam ddim. Trosedd gan Nathan Wood, Sears lawr yn y cwrt, yn y cylch canol. Y Drenewydd yn ceisio cyflymu pethau. Yr obyniad 2, Pen-y-bont tair. Gêm dda iawn yma. Whitmore ras yngddo fe a Sears. Mor benderfynol, uniongyrchol. Ath e'r llawr. Dim trosedd, Little ar bêl. Little yn ei fwydo fe to. Whitmore nôl ar ei drad. Whitmore mewn at Wood. Sutton yn y ffordd, cic
gornel I Ben-y-bont, oedd hwnna'n gico'r smotyn. So, ar y slawr, sy'n benderfyniad mawr yn gorfod cael ei wneud, oherwydd ella bod o'n gwybod oedd wedi cael un am ddim yn y hanner cyntaf, a rwan, mae o'n meddwl am hyn, oce, dwi'n mynd I gymryd ar traed sydyn eto, os y cysylltiad? Na, mae'n tynnu coesau I ffwrdd I fi. Mae'n rhoi allan wedyn tynnu ei ffwrdd yn syth. Ti'n gweld yn tynnu pengliniau falle, ond beth mae Whitmore yn neud yn dda, yw unwaith mae'n cael ei byw, mae wast yn ysgwario lan i'r amddiffynwr. Ond mae'n anodd iawn I amddiffyn yn erbyn, ti'n gwybod pa ffordd mae'n mynd I mynd. Owen eto i'w chrimanu ddi, eto dy prostyn agosa, eto y Drenewydd yn clirio, Whitmore yn disgwyl amdani, cyffyddiad cyntaf hyfryd. Dod o hyd I Owen, Owen yn ceisio denu'r dacl fe geith y dafliad, lawr yr asgell dde, sgiliau da gan Caen Owen, creu'r trydydd gol Pen-y-bont. Ia, dwelys di cyffyrddiad cyntaf na gan Whitmore allan o'r awyr yma na rwan. Eto, am ddylanwad mae o'n cael yr gem yma. A chi gofio bod wedi dod o Ryd Aman, a mae'r ddau dip mae'n mynd nôl I Ryd Aman. Neu mae Ryd Aman yn dod ato fe, os oes yn y cwpan y gynghrair. Pen-y-bont yn erbyn Ryd Aman. Reynolds. Whitmore eto. Dau o'i amgylch curo'r ddau mewn i'r cwrt cosbi. Mynd ar draws. Parhau I fynd. Ac yna Wood! Ond Wood yn syth ar Dave Jones, ond Whitmore yn creu bob mathau o drafferthion I Drenewydd. Mae mor positif, efo'r bel, mae'r rhedag at bobl. Mae'n ei gwadd i'r amddiffynwyr I gyd, pan mae'r rhedag yn ei draws nhw. Dewch ta, dewch, taclwch fi. Sa neb sy'n daclo fo. Edrych a, mae'n gret o sgil yn fanna. Just I mynd i'n cyfeiriad a wedyn stopio'r stod a mynd ffwr arall. Yli, mae'n gwadd iddyn nhw gyd I daclo fo. Neb sy'n neud yn y cwrt cosbi. Cwarter awr yn weddill, tafliad hir arall i'r Drenewydd. Mae wedi taro nôl dwywaith, Sutton, penderfynu penio I nôl at Williams. Digon o ddewis yn y canol, Absalon yn dod amdani, Absalon yn ei methu hi, yn llwyr. A mae gan Ismael, gyfle I Rushton I groesi os yna. Ac mae'n ennill cic gornel na'r gorau geithau. Nes I gweld Absalon yn chwarae Pen-y-bont Hwlffordd ac o'n i'n meddwl oedd e'n eithriadol o wael yn yr awyr. Ni'n gweld yr un peth yn hym. Mae fe metro I ffwrdd o'na, jyst aros ar y llinell. Mae dwi llath o'r bel o'na, Absalom yn absennol. Ac gornel, ymyl y cwrt cosbi! Ac mae yna ddwy bel ar y ca, ond Craig Williams ar y foli ychydig dros y bar. Techneg, campus gyda hyn. Gwylio fe'n dod lawr, cadw I corff dros y bel. Dwi'n licio faint o llonydd pan mae'n neud y cysylltiad. Faint o llonydd ydi o pan mae'n taro'r bel yma efo'i ben drosti fel ti'n dweud. Ond goliau fel yna mae Craig Williams sgorio ennill neu cicerydd. Aaron Williams sydd ar lawr. 2 gol, 1 o 5 am y tymor. Hat-trick, fe gafodd y sawl un llynedd, fi'n credu 4 hat-trick I Aaron Williams y llynedd. Fi'n credu sgoriodd y 26 o goliau, fi'n credu, ym mhob gystadleuaeth. Jake Walker yn gadael ni ac yn cymryd I le Henry Cowens. Dwi'n cefnogwyr y Drenewydd yn falch I weld nôl ar y ca, a Ismael sydd wedi cael lywer gwell ail hanner. Ac yn cymryd I le fe mae Nigel Aris. Dwi'n 19 mlwydd oed mae'r gŵr yma. Snaith yn gryf. Tafliad fydd i'r Drenewydd. Mewn I chwarter awr ola'r gêm. Un o goliau gorau, un o gemau gorau'r tymor.
yn uwch gynghrair Cymru. Iawn. Pen-y-bont, efo'r garfan cryf sydd ganddyn nhw yn mynd i gyrraedd Ewrop tymor yma. Y troffwyd Malcolm. A Wedi dweud. A wedyn tymor nesaf, oherwydd yr arian geith nhw o fynd i Ewrop, mi wneud nhw guro'r pencampwriaeth. Oherwydd chwarae ifanc ti chwarae yma, ti'n gwybod mae yna lot mwy ddod ganddyn nhw. Siwt maen nhw'n cyrraedd Ewrop eleni nawr te, cam cynta. Wel, Giro Cwpan Cymru. Ail yn y gynghrair efallai. Ail yn y gynghrair. Dyma Whitmore eto, sgiliau gwych trwy'r coesau. Whitmore yn parhau i fynd. Whitmore yn uniongyrchol, mae'n mynd i'r llawr. Chydig yn rhy ffrwydd yn fanna. Dim digon o opsiynau iddo fe, falle bach yn hunanol, Gwennan. Oedd angen mwy o opsiynau yn y lle gyntaf. Dim ond Sam Snaith gyda fe i edrych arno. Dyma Rushton Beale yn gwyro, a mae yn gig gornel. Mae'n allwch chi ddim ar cymryd y llygad oddi ar y Beale, achos mae'n llifo un pen y caer, llall un funud, mae Whitmore ar y Beale yn bygwth Cwrt Cosby y Drenewydd. Yna Rushton y tro hwn, tu hwnt i'r amddiffynwr ac yn ennill cic gornel i'r tîm cartre. Fel nes di sôn am Whitmore yn colli'r Beale am hyn, nes bydd yn ddigwydd o chwarae i'r cae eiliadau wedyn. Felly dyna ydy'r rhan dysgu rhaid o'n neud. Chydig dros 10 munud yn weddill, y gic gornel i mewn at y postyn y gosa. Pen-y-bont yn taflunen at y Beale. Cyffyrddiad cynta, Aris. Callum Roberts, does dim pwysau ar y Beale o gwbl, mae gan Cowens. Cowens, ymyl y Cwrt Cosby, Whitmore yn ildio meddiant yn syth, a dyma'r pwysau mwyaf mae'r Drenewydd wedi rhoi ar Pen-y-bont trwy gydol y gêm. Mae yna amser gyda nhw i feddwl am y bas nesaf, lle oedd Pen-y-bont yn gwasgu'n uniongyrchol ar y gwrthwynebwyr. Hughes yn ei lled iddi. Allan at ei gapten Craig Williams. Mae 3 yn disgwyl croesiad yn y canol. Mewn mae'n dod. Mae'n taro Jeffries. Maen nhw'n gofyn am lawio. Ail Beale yn bwysig fan hyn. Nathan Wood yn ei hennill hi yn roedd ei syth nôl i Callum Roberts. Be sy'n digwydd Gwennan i'r chwarae da na gan Ben-y-bont yn gwasgu lan? Ie, falle jyst bach o nerfus, roedd yn credu bach o blinder efo ni wrth gweld Whitmore. Blin o Nathan Wood yn blin yn sit back, dyna ble mae Sam Snaith angen gweithio bach yn gyletach i fod yn deg iddo fe. Oedd e'n amddiffyn y cornel yn y lle gyntaf, ond oedd hwn yn agos. Little nath chwarae allan yn erbyn Borge de. Ona Little nath clirio i chwaraewr ei hun nath clirio yn erbyn o. Chi wedi gweld rhaid yn cael ei roi. Oedd e Little yn Borge yn lle Little yn Large. Unwaith eto. Mae gwnawn i fi ddeud y cyffyrddiad cyntaf yna, ond sbio be mae'n neud efo'r cyffyrddiad cyntaf. Mae'n gosod y cyffyrddiad, mae'n symud ti mewn un symudiad i droi y dyn ac i ffwrdd am y gol. Yn arafu pethau nawr, Pen-y-bont. Beale gan Whitmore, nôl at ei gapten. Owen, yrryddi mewn yn uniongyrchol a'r peniad lawr, ychydig heibio'r postyd. A Dan Jeffries oedd hi. Ie, croesiad campus gan Caen Owen. A mae'n just o dan ni. Dwi'n gwybod beth mae'n trio wneud, just y tamad bach o'r Beale i mewn i'r gornel postyn cyntaf yna. Just gormod arni. Beth oedd yn dda fanna oedd y ffaith bod Caen Owen wedi gyrru'r Beale yna mor gadarn, mor gryf. Pynsio i de. Pynsio'r Beale i mewn. A wedyn, dwi'n gwybod na mond cael cyfeiri, just cysylltiad bach, rhyw anwysu hi i mewn i'r gornel. A'r pwer ar y croesiad. 8 munud yn weddill Gwennan. Os yna newid yn y sgôr yn mynd i fod, pwy sy'n mynd i fynd o hon? Am cwestiwn. Ti beth yn gwybod mewn gêm y PêL-DROED a mae Pen-y-bont yn dechrau blino tipyn bach, fel o'n i'n gweud, llai o bwysau ar y Beale. Fydd y bendant cyfleoedd yn y gêm. Hir gan Williams ac Ymar Williams am yr hat-trick arbediad da gan Absalom, chwarae teg. Mi oedd e'n syth ato fe, ond efe Robles oedd e.
Robles, Louis Robles yn cael ei ryddhau gan Craig Williams. Bêl hir yn adlamu unwaith ar y foli. Hyfryd, ond Absalom yn sefyll yn gadarn. Mae'n mynd am pwer yn fan hyn. Barn fi di hyn. Fi'n meddwl, mae'n rhaid ni just codi hwnna dros y pen y golwr a mynd mewn i'r gol. Sy'n rhaid fo fynd am pwer. Oedd wedi codi ben digon amser gyda fo. Dyna di problem efo fo. Mae'n rysio i ni mewn i'r ergyd ar y gol. O'n i'n meddwl, oedd yna bach o le i codi'r bil. Mae yn sgil anodd pan mae'n dod dros yr ysgwydd fel hynna. Wedys i do, fydd yna, literally eiliad cyn, fydd yna cyfle arall yn dod. Fi dal yn teimlo fydd yna mwy. O ran amddiffyn Pen-y-bont, mae gymaint rhy hawdd i caniatáu i cyfle dod o pêl uniongyrchol syth fel hynna. Dyle bod nhw'n gallu amddiffyn y sefyllfa yna am well. Un pas de, o 50 llath yn rhaid Robles drwad. Rhaid nhw ganolbwyntio ar ei safleoedd. Whitmore yn brwydro'n galed i ennill meddiant nôl, ond mae gan Rushton. Rushton at Williams. Williams wedi gweld bod Sears mewn lle yn y cylch canol. Callum Roberts yn sgrechen am y bêl. Mae'n cael ei gael lawr gan Georgievski. Georgievski a Little yn ildio tafliad, a mae Rhys Griffiths yn paratoi hunan i ddod i'r maes. O'n i siarad efo Rhys bore yma. Mae di sgorio barod tymor ein cofio, mae'n 41 oed. Dyma o'n dweud 47 arall a dwi yn lefal efo Jiws, meddwl o. Tafliad hir, Mael Davies yn codi, rhydd yn y cwr Cosby! Mae'r bediad gan Absalom o ergyd isel ar yn Williams. Oedd Williams ar hat-trick. Oedd yn edrych yn sicr bydde fe'n sgorio. Absalom i'r adwy dros Ben-y-bont. Wel, ble mae'n wan yn yr awyr, mae'n neud lan am hwnna'n shot stop yn fan hyn. A pa mor ddewr yw e fan hyn? Mae'n cadw coesau'n agos at ei gilydd i sicrhau. Mi gael efo di sgorio. O, yn sicr. O, mae'r golgeir yn neud yn dda fan hyn. Absalom neud dda i cael bwlch. Rhys Griffiths ar y ca yn lle Mark Little. Y chwaraewr reolwr 42 mlwydd oed yn y Drenewydd sy'n bygwth, ond Griffiths sydd yn clirio. Aris yn cael ei giro i'r bêl gan Nathan Wood. A mae Wood a Whitmore a ras. Trio amddiffynwyr y Drenewydd yn ceisio i cael nhw lawr, yma Aris yn gyflym. Yr eilydd yn mynd i'r llawr. A fe fydd i... So'n credu fydd Rhys Griffiths yn cael gol heddiw os mae'n chwarae pleiad i Malcolm. Fi'n gofod bod e 47 i ffwrdd o Jiws, ond mae'n chwarae reit yn y canol fan'na. I cryfhau yr amddiffyn yn wedi gwrth delio gyda'r croesiadau Drenewydd. A Drenewydd sydd yn bygwth, nhw sydd ar meddiant. Sears at Hughes gyda'r amser yn rhedeg allan i mewn i'r 5 munud ola yma ar Pharc Latham. Drenewydd 2, Pen-y-bont 3. Williams, mlaen at Cowans. Cowans yn croesi. Ddim yr un orau o amser gyda fe i gymryd cyffyriad fan'na. Ie, mae di anghofio lle mae ar y cae, dwi'n meddwl. Mae'n hydag o ddiwrth dir y chwarae. Eilydd arall fan hyn. Drenewydd yn taflu bob dim ati. George Hughes, chwaraewr amddiffynol yn gadael. A Theo Wharton. Gynt o'r Barry sy'n cymryd i le. Mae Drenewydd yn taflu popeth yn hyn ac ar y dystiolaeth i ni wedi gweld falle dyma'r ddau dîm a fydd yn bygwth tuag at yr uchel fanne. Ie, mae bala. A ti'n gwybod be? Ffordd mae Caernarfon di dechrau. A'r garlam. Enwedig ar yr ofal. Davies lawr o Sianel. Hwn yn brawf nawr. Mae yna drosedd gan Sam Snaith a fe fydd hi'n gerdyn Melin. Mae wedi cael un coch yn barod y tymor hwn yn y gêm agoriadol. Melin i Snaith yn y funudau ola. Borg yn galw be am teniad ar ôl beniad gan Georgievski, ond Sears sy'n cyrraedd y bêl gynta mewn i fo'n brwydr yn yr awyr nawr a Mael Davies sy'n galw. Amser yn rhedeg allan i'r Drenewydd. Sutton at Aris. Rushton yn glyfar at Robles. Robles ond yn mynd bant o'r gol. Dyma Aris. Chwilio am gyfle i groesi.
Whitmore yn y fan ar lle, ond nôl mae'n mynd I ddod gan Craig Williams I drad Rushton. Rushton at Cowans. Y Drenewydd yn adeiladu yn amyneddgar. Chwilio am y gol I ddod ar sgôr yn gyfartal. Williams mewn â hi, Absalon yn galw. Gath Robles, gath o gyfle I edgyddio am y gol. Mae'n cael y fel yn y dy. Yn siarp, just allan y cwrs Cosby. Mae'n cael I, a dydy o ddim yn edrych dros dy ysgwyd. Yna neb yn ei farcio fos yn mynd I troi. Mae'n cael I ergyd I fewn. Hir gan Absalon. Sears, yr ail bel yn bwysig. Cowans yn oedi rhyw ychydig. Wood yn di dwy'n hi. Rhys Griffiths yn falch I weld y bel ymhen arall y can. Chwarae gyda 5 yn y cefn nawr. A Rhys Griffiths yn chwarae o reolwr ar y maes I gynorthwyo Jeffries a Borge. Ac yn gwthio Robles oddi ar y cwrt Cosby. Dyma Sears. Robles, nefyd y bas ore. Reynolds, mewn at Whitmore. Whitmore, byddai'n cael I annog I redeg. I ennill gigrydd efalle, neu I fwyd o sneith. Chwilio redeg y cloc y lawr falle mewn i'r sianel. Ond tafliad i'r Drenewydd fydd I Whitmore sy'n gallu bod yn danlled. Mynd ben am y Sears yn I wthio fe, a mae Sears wedi cael cerdyn melyn. Mae off. Nawr, braidd yn wyllt I Whitmore o bryd i'w gilydd. Melyn I Robles, melyn I Whitmore. Mae Sears off. A beth fydd yn digwydd I Sears? Ail gerdyn melyn, dwi'n meddwl. Chwaraewyr y Drenewydd yn protestio. Ail gerdyn melyn I Sears am godi I freichiau tuag at Whitmore ac I wthio fe i'r llawr. Hugh Jones yn benderfynol. So dyna beth ddigwyddodd, a mae Sears yn mynd oddi ar y ca a mae'r Drenewydd lawr I 10 dyn. Ie, dwi'n gweld llawer yn byd yn anghywir yma'n hyn. Whitmore, mae'n dafliad iddo fo I fod. Nac di, medda Sears, wan ta. Oce, ddain nhw. Ti'n cofio blynyddoedd maith yn ôl, efo decanion gwrthio'r dyfarnwr yn Sheffield Wednesday. Ie, ond y peth yw, pan ti ar cadw'n fel yn dy hun, ti'n gwybod bod ti'n methu wneud hwnna. Os gen ti ddim unrhyw hyblygrwydd. So just cadw dy ben, pan mae chwaraewyr arall yn trio cael ymateb allan o ti. Os o'n i'n hyffordd, os o'n i'n grac iawn. Yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd y gêm. 4 munud. Ares, lawr y dde, chwilio am gynorthwy. Wharton at Rushton. Rushton I gefn at gol gosodiad Roberts ar ei drod dde. Gwaith campus gan Georgievski. Georgievski at Snaith, ond neb yno'n gwisgo glas. Oedd hwnna'n gofyn lot I fod yn dig. Allan o Georgievski gan Snaith. Mae wedi blin o'n lan. Lot o redeg hefyd mewn tu nôl. Angen I Snaith cadw medyn ar y bel. I seren y gêm yn y man. Dyma ni 4 munud cadarnhad o hynny. Dyma Georgievski. Ceisio rhedeg y cloc na lawr. A fydd e'n ras rhwng fe a Callum Roberts. Mae'n ceisio ennill tafliad. Mae wedi gwneud hynny i'w dîm. Seren y gêm, Mags? Mae'n mor hawdd wrth yma. Pen a sgwydda. Cai Whitmore. Dyn yma. Mae hwn yn seren. Mae hwn yn mynd I symud cyn bo hir I glwb proffesiynol. A mae gen I ddyfodol disglair o'i blaen. Hwna di gol. Hwna yr ergyd, sori. Gath o gol wedyn. Gol gyntaf I Pen-y-bont. Yn y ffordd mae o di rhedag efo'r bel yma. Mae di cymryd bobl ar tra. Mae dîm o dan bwysa. Mae o jyst I cymryd y cyfrifoldeb yna. Hwna dy gol. Gwych. Gwych heddiw. Ni'n dal I chwarae, ni wedi chwarae 2 o'r 4 sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd gêm hynod o gyffroes, un o gemau gorau'r tymor yn yr uwch gynghrair. Hir tuag at Williams. Williams yn ei methu hi. Yr ôl beniad gan Cowans. Allan gan y chwaraewr reolwr Rhys Griffiths. Nôl mae'n dod gan Sutton. Georgievski.
Dim llawio yn erbyn Cowans, bêl gan Mael Davies. Davies, pas dda at Whitmore. Whitmore, ond efallai dyna'r un peth sydd ar goll yn ei gemau ar hyn o bryd ydy jyst i amseru'r bas ola na yn araf cymryd yr amser gan ystyried sefyllfa'r gêm. Ia, mae'n siacor i gorffodd oedd e. Jyst i weledigaeth o cyn y bel oedd o dydd fod 10 llad i ffwrdd edrych dros ysgwyd. Jeffries yn ennill y peniad, Griffiths yn reoli, mlaen at Snaith. Snaith, peniad ddeallus i lwybr, Georgievski. Eiliadau yn weddill, bas ymlaen at Whitmore sy'n parhau i rhedeg. Whitmore i gyroni'r cyfan na yn rhedeg mewn i'r amddiffynwyr a dyna ni dylai wedi mynd i'r gornel, Mags. Lle geith ei ail gyfle. Ia, ti'n hollol iawn, ond chwaraewr llawn egni dal i fod, dwi'n bod o lle cofia, erbyn mae wedi rhoi cymaint i mewn i'r gêm yma. Beth dwi'n licio amdano fo, mae'n cael ei daro lawr, mae'n cael ei gicio, mae'n cael ei daclo, mae'n codi. A mae'n jyst cario ymlaen, 20 oed. Mae gen i lot o gweddi da. Ia, mae eisiau bod mwy cywirdeb efo'i basio. Mae'n gynnu Whitmore lot i gynnig. Pen-y-bont yn dechrau deall yn rhedeg y cloc na lawr. I ni wedi chwarae'r 4 munud sydd wedi cael ei ganiatáu ar ddiwedd y gêm. Maen nhw'n mynd i gipio'r triffwyd holl bwysig yma oddi cartre. Y Drenewydd, wel maen nhw wedi ar una. Chwiban ola. Hugh Jones o'r noson. Buddigoliaeth oddi cartre cyntaf. Pen-y-bont y tymor hwn. Goliau i Kai Whitmore i gyntaf yn uwch gynghrair Cymru i Nathan Wood ac yn yr ail hanner Sam Snaith. A 2 gôl i Aaron Williams. Ond y goliau, y pwyntiau i gyd i Ben-y-bont chwarae teg yn heiddi'r fuddigoliaeth. Nhw sydd wedi mynd â'i ar Pharc Latham. Y Drenewydd 2, Pen-y-bont 3. Diolch yn fawr iawn i Mike a Malcolm o'r diwedd y fuddigoliaeth oddi cartre i Ben-y-bont. Ar un ddiwetha fan hyn nôl y mis Mawrth hefyd. Maen nhw'n mwynhau ennill fan hyn. Edrychwch sut mae wedi newid o ran y tabl. Caernarfon, Pen-y-bont, Met Caerdydd. Yw'r gorau o'r gweddill os ni'n ystyried mae'r seintiau. Yw'r gorau, wrth gwrs, pwy fydden ni proffwydo rheini yn y safle yna am hwn i yn ar 3 tu ôl y seintiau newydd. Tipyn o gêm, Gwenna. Newn ni edrych ar y goliau yn syth. Mae gymaint i digwydd yn yr ail hanner. Na, dwi'n mynd yn cofio'r drefn erbyn hyn, ond beth am y Drenewydd? Ys nhw'n ddau ddyn nhw mewn iddi? Deith nhw allan gyda llawr fwy awch. O'n nhw'n ennill lot fwy o'r ail beli, oedd nhw'n rhoi fwy o sylfaen, oedd nhw yn y gêm. A croeso dda fan hyn gan Ishmael. A ni gwybod, bod e'n mynd i... Dwi ddim yn mynd i methu o fan'na, ie. Mae'n gysur iddyn nhw. Fi'n gwybod, maen nhw wedi colli. O Aaron Williams nôl ymysg y goliau. Beth am ond gan Sam Snaith oedd yn mynd am hwnna? Fi'n credu bod Ie, o'n i'n meddwl oedd yn cam sefyll, ond nath yn dda pas gyflym gan Ceino yn ei ryddhau a wedyn jyst y pwyll o flaen y gôl yn gwybod yn union beth oedd yn neud, jyst defnyddio'r cyflymder oedd yn dod o draws. Ond wedyn syth nôl ati a mae Drenewydd yn ymateb. Eto o'n i'n meddwl oedd hwnna'n cam sefyll, ond rhaid chi chwarae'r Chwiban a Williams yn gwybod yn union sut i ffeindio'r rwyd. Mae'r nerfusrwydd tu ar diwedd. Maen nhw wedi cipio'r fuddigoliaeth na oddi cartre a mae'r tymor yma yn gwella i Ben-y-bont. Dewch i ni glywed gan un o'i ser nhw, Mael Davies gyda Sioned. Mael, oedd hi'n dipyn o frwydr mas na heddi rhwng chi a Drenewydd, ond triffwyd cynta oddi cartre, mae rai bod chi'n chyfft? Ie, chyfft y bit i gweud y gwir. Chymod, ni wedi cael 2 gêm galed oddi cartre gyda'r Seintiau a'r Connors Key. Felly, o'n i moyn dod yn heddi a cael y 3 pwynt a chymod, nath y boes yn briliant heddi a'n llawn heddi anno fi'n crynu. Mae rai fi wedi, gaethoch chi tactegau chi'n berffaith, yn ymwedig yn yr hanner gynta yna, neithoch chi bywyd yn anodd iawn i nhw? Ie, dechrau yn off yn gloi. Chymod, fi'n credu ni oedd y tîm gorau yn yr hanner cynta a chymod, gaethon ni'r 2 gôl, felly oedd hwnna'n bach o cwestiwn i ni. Chymod, wnaethon ni fe'n galed i hunain ni yn yr ail hanner, ond na, jyst yn chuffed a bit i do bant o'r 3 pwynt. Bydd y goliaeth cynta oddi cartre, o'ch chi'n dechrau poeni bod chi heb ennill oddi cartre eto?
Na, ni ddim yn poeni o gwbl, o'n i'n gwybod bydd e'n dod. Mae'r grŵp o boes yn briliant gyda ni. Ni'n gweithio'n galed, felly o'n i'n gwybod bydd y buddigolaeth yn dod a ni'n hapus i cael eddi. Chi'n drydydd yn y gynghrair, pa mor bwysig yw bod chi'n adeiladu ar hwnna? Ie, chi'n gwybod, momentum yw popeth yn y gynghrair yn gynnu. Mae eisiau ni dechrau ennill mwy o gemau, cartre a oddi cartre, a jyst cadw'r momentum a gweithio pwysio am Ewrop tymor yma. Mae'r, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mae'r yn hapus. Mi oedd na'r bediad pwysig gan Ceilan Absalom yn y gol. Oedd e ddim yn absennol pan oedd angen e. Hon yn bwysig iawn yn amlwg Gwennan. Oedd, nath e dda iawn fan hyn. Oedd e weithiau yn ysgeilus yn yr awyr, ond nath e'n dda jyst i dod allan a lleihau ar y ongl. O'n i'n teimlo, oedd e'n ddewr iawn, achos o'n i'n teimlo bod y Drenewydd yn mynd i cael cyfle arall. Dyna ni. Chwaraewr newydd. Mae tipyn o newidiadau wedi bod gyda Pen-y-bont yn ystod yr haf, chreuwr allan gyda ganafiadau fydden wrth i bodd i gael y fuddigoliaeth. A'r brig na hefyd, Caernarfon, Pen-y-bont, Met Caerdydd, mae'r ras yn ddiddorol yn barod. Ydy, mae fe. A mae'n cyffroes ar y byd ni moyn gyda'r gynghrair. Ni moyn bod e'n agored, mae llwyth o tîm oedd yn gallu curo i gilydd. Ond fi yn teimlo gyda'r rein, gyda'r chwaraewyr sydd yn mynd i dod nôl mewn. Mae'r cystadleuaeth o fewn y carfan yn uchel dros ben. Ni'n gallu gweld lefelau ffitrwydd nhw, y safon, y dwysedd maen nhw'n chwarae arno. Fydden nhw'n anodd iawn i giro yn fy marn ni tymor yma. Ie, Gwennan, diolch am y cwmni. Pêl-drod rhyngwladol i ddod wythnos yma. Cofiwch amdano ni, eich bwyntiau i ddod nos fori hefyd. Cyn mynd, jyst eisiau sôn am rhywbeth sydd wedi digwydd wythnos yma, newyddion trist iawn. Wrth gwrs, ni'n gwylio gêm pêl-drod. Dim sylwebydd pêl-drod oedd Eddie Butler, ond tas e wedi penderfynu sylwebu ar pêl-drod, bydde wedi gallu gwneud hynny hefyd. A wneud hynny yn well na pawb arall, beth bynnag oedd e'n wneud. Oedd e gallu anhygol i wneud unrhyw gêm. I deimlo'n ddwys ac yn ddwl ar yr un pryd, jyst o ran pawb a'r Sgorio, cyd yn deimlo'n fawr da Sw a'r plant a'r teulu. Mae wedi bod yn golled enfawr. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni chi heno. Welwn i chi cyn fy hir. Ta-ra. Mae e wedi gwneud ei benderfyniad.